Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар итии истиҥ-төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саҥа күн үүннэ, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар, туруоруммут сыалларгытын барытын ситиһэргитигэр баҕарабын. Кыаллар сатанар буоллаҕына, биһиги ханаалбытыгар холбонон, саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини кытта бииргэ буолуҥ. Онтон субучаастан эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта көрсөртөн сүрдээх үөрэн, астынан, дуоһуйан турабын. Халандаары арыйабаттаабыппыт бүгүн олунньу алтыс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук буолар. Ханыы күн, онон дьэ бу күҥҥэ бука бары үөрэнээччилэргэ туйгун үөрэҕи баҕарабын, бука бары үлэһиттэргэ олус үчүгэй таһаарыылаах үлэ күнүн, онтон бочуоттаах сынньалаҥ олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ олус үчүгэй сынньалаҥы. Онтон санатыы этим бу нэдиэлэ биһиги ханаалбытыгар уонна чуолаан биһиги биэриибитигэр сүрдээх долгутуулаах уонна күүтүүлээх, тоҕоостоох нэдиэлэ буолар. Тоҕо диэтэххэ, бу нэдиэлэ устатыгар биһиги 20 сыллаах үбүлүөйбүтүн бэлиэтиибит. Саҥа күн эпииргэ 20 сыл. Бэйэтэ история. Олус диэн элбэх дьылҕаны холбообут биэрии уонна урукку-хойукку ыытааччылар бу устуудьуйаҕа кэлэннэр бэйэлэрин, дьоннорун-сэргэлэрин, көрөөччүлэрин кытта өссө төгүл бэйэлэрин мөссүөннэрин санатан, куоластарын иһитиннэрэн олус үчүгэйдик тахсыахтара. Бэрт сотору кэминэн эмиэ кимнээх эрэ кэлиэхтэрэ. Дьэ кимнээх буолаллара буолуой? Сотору кэминэн биир чааһынан билиэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-4 градус тымныы, күнүһүн 28, 27 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 39-48, күнүһүн 32-37, Соҕуруу улуустарга 22-35, күнүһүн 15-20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 37-39, күнүһүн 17-30 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 38-4, күнүһүн 33-38, арҕаа улуустарга 25-29, күнүһүн 6, сорох сиринэн 18, Халыма Нигер улуустарыгар 31-38, күнүһүн 31-31, Дьааҥыга 42-45, күнүһүн 33-43 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 32-39, күнүһүн 28-36 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ бииртэн түөрт миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 32-34 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дьэ, Дьокуускай куоракка бу сарсыарда сүрдээх дьыбардаах уонна туман бөҕөтө түспүт. Онон суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ диэн өссө төгүл санатабын. Уонна оттон Сатыы сылдьар дьон үчүгэйдик халыҥнык таҥна сылдьыҥ, кыһыммыт өссө даҕаны ааһа илик, олунньу ый томороон тымныылара иһин биир сатыылаан тураллар, онон бэйэҕитин харыстаныҥ. Онтон бу түгэҥҥэ күнү көрөөччүлэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Саха сир информационнай сулууспа сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболорум. Дойду правительствотын тутууга эппиэтинэстээхтэрэ ипотекаҕа сыһыаннаах боппуруостары сайыннарыыга этии бэлэмнииллэр. Холобура, быйыл тохсунньу ыйга бэриллибит ипотека былырыыҥҥы көрдөрүүнү куоһарбытын Марат Хуснуллин иһитиннэрдэ. Онтон ипотека ырыынагын сайыннарар этиитин муус устар ыйга биллэриэхтэрэ. Билиҥҥитэ ипотеканан дьиэни ылыы олус тоҕоостоох буолбут. От ыйыгар ипотеканы биэрии тохтуур уонна уларыы тахсар диэн сурах үгүс дьону ипотекаларыгар ыксатар. Онон билигин чинчийэн, үөрэтэн көрүү ыытылла турар. Саасаадах федеральнай сокуонугар уларытыылар киирдилэр, ол эбэтэр саалаах дьон 5 сыл болдьох иһигэр медико-таксиологическай чинчийиини ааһар буолуохтар уонна медицинскэй справканы ирдиэхтэрэ. Ону таһынан травматическай бистэлиэттээхтэр уостааҕы сэрэхтээхтик тутталларыгар анал курстары ааһыахтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара сааларын Росгвардияҕа туттараллара ордук диэн сүбэлииллэр. Өссө биир этэн туох бу быйыл автодорожная уулуссаны проспект Михаила Ефимович Николаев диэн Ол курдук дьоннор элбэх биһиэхэ күн аайы звоннаан ыыталлар бу туохпутун разрешениебытын уларытабыт туһуохту дьон онно биир этэбин онно туох пропискаларыгар буоллаан сведения паспорте уларыйдаҕынан биирдэ икки нэдиэлэгэр переходим гыныахтаахтар. Уонна бу элбэх нарушение буолара туох диэн дьоннор биир ый баарына успейдаан документарын биэрбэттэр. Россия нэһилиэнньэтин ахсаана 0,7 суотай аччаабыт. Ол эбэтэр 146 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспит. Бу маннык иһитиннэриини Росстат оҥордо. 2 сүүс сылга Россия олохтоохторун ахсаана 244 тыһыынча киһинэн аҕыйаабыт. Онон тохсунньу ый маҥнайгы күнүн туругунан дойду үрдүнэн 146 мөлүйүөн киһи баара бэлиэтэнэр. Бу иннинэ 222 сылга нэһилиэнньэ 532 тыһыынча ахсаанынан намтаабыта. Статистикаҕа саҥа холбоспут ДНР ылыныр республикалара Запорожскай уонна Херсонскай областара ааҕыллыбатылар. Көтөр аалларга дьиэ кэргэттэри тус-туһунан олордубат туһунан салгын кодексатыгар уларытыылары киллэрии киллэрээри депутаттар этии көтөҕөллөр. Манна оҕолор хас саастаах буолаллара билигин даҕаны чопчу быһаарылла илик. Докумуон ааптардара этэллэринэн дьиэ кэргэн оҕото 12-титтэн 14-үгэр диэри саастаах буолуохтаах диэн ыйар. Өскөтүн инбэлиит буолаҕына, уонаҕыһыгар диэри көҥүллэнэр. Маныаха сорох авиакомпаниялар оҕолор төрөппүттэри кытта сэргэстэһэн өҥүө кириэһилэлэргэ олорор буоллахтарына, син биир бииргэ олороллорун курдук ааҕаллар эбит. Итиэннэ билиэти ким урут эбэтэр хойут хайдах броньнаабытын броньнаабытынан олордоллор. Киин куоракка арыллыбыт айар медиа-оскуола мантан ыла креативнай толкуйдаах ыччаты түмэн, кинилэргэ көмө-тирэх буолуо, үөрэх ыытыаҕа. Быйыл бу тэрээһин муус устар ыччат фестивалын иитинэн ыытыллар уонна хас даҕаны хайысханы хабыаҕа. Ол курдук 100 ыччаты суруналыыстыка эйгэтигэр, видеоблогер өрүттэригэр уһуйуохтара. Ону сэргэ уопуттаах специалистэр эдэр дьоҥҥо медийнэй үлэ ымпыгын-чымпыгын сиһилии кэпсиэхтэрэ. Мусустар фестиваль иһинэн Сулустар республиката вокальнай күрэхтэһии Юрий Платонов аатынан Эстрада Судаарыстыбаннай театрыгар төрдүс төгүлүн ыытыллар. Билигин 15 эдэр ырыаһыт улуустарынан сүүмэрдээһини ааһан Эстрада театрыгар уһуйааччыларын таллылар. Кинилэри республика биллэр артыыстара сыанаҕа хайдах туттарга-хаптарга ыллыыр сатабылга үөрэтиэхтэрэ. Ол кэннэ ырыа күрэҕин финалыгар биэс киһи тахсыа. Кинилэр ааттара олунньу онус күнүгэр биллиэ. Гран-при хаһайына 115 уһуйааччы бүһэттэ тыһыынча солкуобайы тутуоҕа. Бу отборочный этап именно бүтэһик күнүгэр сайаапканы ыыппыппыт. Онтон бу именно отборга киирэн кытта сылдьарбыттан бэйэм астынабын уонна дуоһуйабын. Бэлэмнэнии Оттон күүстээхтик барда диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргэ бу отборга мин хаҥарыан ыллыбын. Гаврил Николаев репертуарыттан доҕоруом мин диэки көрүү диэн ырыатын бүгүн ыллыам. Бу чааска тахсар сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күҥҥэ биэрэбин. Көрсөххө диэри. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика дии. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баайдык утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Өссө төгүл сарсыарданан сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕутута биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүмердээхпит бу экраҥҥа көстөр нүмергэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп бириэмэ быыс буллахпына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин онтон бу түгэҥҥэ үгүс көрөөччүлэр күүтэр көһүтэр рубрикаҕытыгар болҕойобут гороскоп Хой, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун уонна доҕотторгун кытта биир тылы булан, саҥа дьыаланы саҕалыыргытыгар табыгастаах күн. Ол эрээри саҥа дьыала тулууру ирдиир. Оҕус, харчы боппуруоһугар сэрэхтээх буол, күннээҕи ороскуоккун эрдэттэн былааннаан тутуннаххына, элбэх үптээх саҥа этии киириэн сөп. Кинигэ аахтаххына, санаалыын чэпчиэҥ. Игирэлэр, элбэҕи аһыырыҥ доруобуйаҕар охсуулаах буолуон сөп, онон аскын көрүнүөххүн наада. Оччоҕуна сэниэ да баар буолуо, санааҥ да көтөҕүллүө. Арак, иллэҥ кэмҥин бэйэҥ сөбүлүүр дьарыккарана, чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ көмөтүттэн аккаастамматыҥ ордук. Хахай, кэлин үлэҕэр сыһыаныҥ намыраабыт курдук, онон үлэҕэр болҕомтолоохтук сыһыаннас. Эмискэ этии киирэрин тутатына толор, оччоҕуна бииргэ үлэлиир дьонуҥ болҕомтотун ылыаҥ. Кыыс, сөбүлүүр дьарыккын була иликпин дии саныыр буоллаххына, бэйэҕин араас эйгэҕэ боруобалаан көрөргөр табыгастаах күн. Ол дьарыгын үөрүүнү уонна бэйэҕэр эрэли үөскэтиэ. Ыйааһын. Эйиигин тулалыыр дьоҥҥо санааҕын кистээбэккэ этэргэ үөрэн, аһаҕастык сыһыаннас. Чугас киһиҥ эн болҕомтоҕор олус наадыйар. Скорпион. Ис туруккар эрэнэн, сүрэҕин тугу сипсийэрин иһит, сөптөөх суол онно сытарын умнума. Туора дьон саҥатын истибэтиҥ ордук, чугас киһигин бырастыы гынар кэмиҥ кэлбит. Охчут. Айылҕалыын алтыһыы, санааҕын уоскутуу өйгүн сааһылыыргар көмөлөһүө. Кистэнэ сылдьыбыт өрүккүн арыйар этии киирдэҕинэ, туора турбатыҥ ордук. Баттыы сылдьыбыт санааҕын киэр гынан, үөрүүнэн олорор кэмиҥ кэллэ. Чубуку. Чугас киһигин сүтэриэххин баҕарбат буоллаххына, үгүс бириэмэни кинилиин атаара сата. Үлэҕэр билигин саамай эппиэтинэстээх кэм, онон үлэҕэр болҕомтолоох буоларын ирдэнэр. Күрүлгэн. Эти-хааны чэбдигирдиинэн дьарыктаныаххын наада, бүгүн сүдү быһаарыныылары ылымматыҥ ордук. Киэһээҥҥи күлэйи тохтотон, иллэҥ кэмҥин дьиэҕэр атаар. Балыктар. Иэйииҥ кирдэҕинэ мүччү туппакка айар үлэнэн дьарыктанаргар табыгастаах күн. Бииргэ үлэлиир киһигин кытта өйдөспөт буолуу баар буоллаҕына, биир тылы булаҥҥыт, сөптөөх санааны ылыныҥ. Тэттик сонуннар эһигини үөрэ-көтө көрсөллөр, оттон Сахабыт сиригэр араас сонуннар үгүстэр, онтон аан ситимҥэ саамай дьон-сэргэ биһирэбилин, болҕомтотун тардыбыт сонуннары түмэммин эһиэхэ анаан тэттик сонуннарга мустум. Онон көрүҥ, болҕойуҥ диэн ыҥырабын. Ийэлэр илиилэрин сылааһынан иҥэрэн, иистэнэллэр. Өрөсүлгэтээҕи илии сылааһа байыаннай таҥас тигиитин кэтэхтэн күрэх муниципальнай түһүмэҕэ ыытылла турар. Сорук улуустарга бэлиэр муниципальнай түһүмэх түмүктэммит эбит. Сахабыт сирин үгүс улуустарыттан амарах сүрэхтээх далбар хотуттар хас да күн устата сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри тигинэччи үлэлииллэр. Куонкурус балаһыанньатынан 10 араас көрүҥ таҥас киирэр, эр хоһуун диэн аатынан биллэр байыастар сөбүлээн кэтэр кэмпилиэктэрин бэлэмнииллэр. Ол курдук биир кэмпилиэккэ хыбы көстүүм, чараас көстүүм, флис толстовка, футболка, тактическай ырбаахы, флис бэргэһэ, снуд, куллуку, стеганый курка уонна сахалыы харысхаллаах үрүкзээк киирсэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэх олунньу 11 күнүттэн 21 күнүгэр диэри ыытыллара күүтүллэр. Дьэттон күндү көрөөччүлэр, бэрт сотору кэминэн эмиэ көрсүөхпүт. WhatsApp-ка олус үчүгэй сонуннар кэлбиттэр. Онон ону сотору кэминэн ааҕан иһиттэриэҕим. Кылгас угуйукка барабыт, ыраах тэйимэҥ. Билигин кытта бииргэ буолуҥ. Сарсыардаттан сэргэх сылдьарга эти-хааны уһугуннарар сүрдээх тоҕоостоох, тоойдоххо киһи этэ-сиинэ син биир сарсыарда утуйа сылдьар буолан үчүгэйдик хамсанарга ирдиир, онон бука бары даҕаны билэр буолуохтаахпыт сарсыарда туран баран үчүгэйдик тыллаҥнаан, үчүгэйдик эти-хааны чэбдигирдэн баран биирдэ уһуктуохтаахпыт. Онтон йога туһунан бу кэмҥэ эһиэхэ анаан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова наһаа үчүгэй материалы бэлэмнээтэ. Ол курдук Омолло Слепцова эһиэхэ анаан туһалаах хамнаныылары көрдөрүөҕэ хайдах сөпкө оҥоһуллуохтааҕын болҕойуохха. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ турда тураат сарсыарда оҥоһуллуон сөптөөх йога хамсаныыларын көрдөрүөм. Ороҥҥутугар ытаарын, дьыбааҥҥа олороорун оҥоруоххутун сөп. Бу атахпытын ууннардыбыт. Уонна бу элбэх дьарыкка баар хамсаныы иннигэр түһээһин дии. Манна түһэллэригэр элбэх дьон бу токур систээх түһэллэр. Систэрин токуртан кэбиһэллэр. Маннык гыннахха туох да туһаны аҕалбат. Хам тутуон сөп, бу тоноҕосторго эмиэ улахан дьайыылаах. Ол иһин сөпкө гынар техниканы көрдөрүөм. Манна атахпыт тилэҕин бэбдэтэр дабыт, атахтар бахтарын бэбдэтэр дабыт, көнөтүк бу муостаҕа турарын курдук. Уонна бу атахпытын токуртабыт. Бу манна ытар хаамый сүрүнэ. Уонна сиспитин көннөрдүбүт, сиспит көнө. Моойбут буоллаҕына бу тоноҕостор тоноҕостору кытта тэҥҥэ биир линия буолуохтаах. Уонна көнөтүк иннигэр түһэбит. Сиспит көнө, көнө систээх түһэбит. Төһө кыалларынан түһэбит. Бу оннук эрэ буоллаҕына эмиэ сөп. Хин биир банан тардар, бу атахпыт ис өттүнэн эмиэ тарда турар. Бу оннук барыахтаах. Атахпыт токур, уонна бу атах тилэҕэ муостаҕа турар курдук көнө буолуохтаах. Төһө кыалларынан түһэбит, бэйэбит кыахпытынан. Уонна ол кэнниттэн биирдэ кэлин хамсаныы, кэлин хаста даҕаны Кыммыкка кэнниттэн, бу биир ый кэнниттэн, икки ый кэнниттэн дьэ бу атаххытын көннөрөн киирэн бараҕыт. Көнөр буоллаҕына, биирдэ бу хиспит, хиспит көнө буоллаҕына, биирдэ бу атахпытын көннөрөбүт. Итини этиэхпин баҕарбытым. Ууннардыбыт, хиспитин ууннардыбыт, онтон ол кэнниттэн атахпытыгар атахпытын токуруттубут. Уонна бу күүскэ куоһабыт бу булпутун, кустубут уонна анньынабыт. Күүскэ анньынныбыт, илиибитин аллараа түһэрдибит, кэннигэр уонна бу кэннигэр көрөбүт. Манна бу уһун атахпыт эмиэ көнө, атах тарбахтарын бэйэбитин тардабыт, күүскэ кэннигэр ууннаран турабыт. Аты өттүгэр эмиэ оҥоробут. Атахпын токтоотубут, эргийэбит уонна күүскэ кустубут. Кэннигэр көрөбүт. Бу йогаҕа скрутка диэн сискэ олус туһалаах, сис тоноҕосторун тугунан хымнатар, хамсатар, ис органнары массажтыыр. Бу сарсыарда оҥорорго аһыах иннинэ оҥоруохтаахпыт. Тоҕо диэтэр манна ис органнар массаж барар. Бу оннук тэрээпкэни ыгар курдук, бу курдук үчүгэйдик ыган үлэлэрин тупсарар ис органнары уонна бу сис тоноҕосторун. Хэп уонна өссө бу тазобедренный сустав, шаровидный суставпытын кыратык хамсатыахха уннарыахха Бу атахпыт тилэҕиттэн туттубут, тобуктан тутабыт, испит көнө, көнө истээх олоробут уонна бу курдук ууннарабыт. Икки өттүттэн тардабыт, уҥа-хаҥас. Курдук хамсатан биэрэбит. Өссө күүскэ тардыахпытын сөп, бу тоҥолохтон туттубут уонна тобук бэйэбитигэр тардан биэрэбит төһө кыалларынан. Бу манна эми иһиспит көнө буолуохтаах. Иһиспит токуруйда даҕаны бу түһэрин биэрэбит. Испит көнө буолуохтаах манна. тардабыт, умнарабыт. Тазобедренный сустав бу тааспыт уҥуохтарын, сүһүөхтэрин хайаан даҕаны үчүгэйдик хамсатыахтаахпыт, умнарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэр бу туох баар нагрузка эппит ыйааһына барыта тааспытыгар анньыһыдьар. Ону биһиги наар олорор буоллахпытына хамсааһын тиийбэт буоллаҕына бу манан туран хаалар хаан үчүгэйдик эргийбэт. Ол иһин дьэ элбэх бу биһиги бу төрүүр-ууһуур органнарбытыгар дьайыы бөҕөтө буолар. Сүөдэх хамсатан биэриэхтээхпит. Аҥаар түтүөр эмиэ ити курдук. Атах тилэҕиттэн туттубут, тобуктан тутабыт, испит көнө, уонна икки өттүтүгэр хамсатабыт. Сарсыарда утуйуох иннинэ хайаан да хамсатыахха наада. Эппитин ууннаран, ититэн хамсатан биэрэбит. Ити курдук кылгас хамсаныы хайаан да боруобалаан ситиһиилээх күнү. Оҕо диэн олох сибэккитэ хас биирдии киһи төрөппүт оҕото сайдарын туһугар, оҕото бу олох сайдыытын тэтимин тутуһан эрэллээхтик хардыылыырын туһугар бары сыратын уурар буолуохтаах. Онтон биһиги биэриибитигэр наһаа үчүгэй рубрикалаахпыт. Ол курдук төрөппүккэ сүбэ диэн ааттаах эһиэхэ анаан күндү төрөппүттэргэ оҕону сайыннарыыга араас кэрэ сүбэлэр этиллэллэр. Көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан мин бүгүн гаджет оҕоҕо буортутун туһунан кэпсиэҕим. Билиҥҥи кэмҥэ кыра оҕоттон саҕалаан бу телефоҥҥа, гаджекка, планшекка убанан хаалбыттарын төрөппүт киһи билбэккэ да хаалар. Бу гаджет оҕоҕо туох буортулааҕын этэр буоллаххына, бастакы уочаратынан бу оҕо сайдан эрэр доруобуйатыгар, нервнэй систиэмэтигэр, этигэр-хааныгар дьайыыта буолар. Улаатан эрэр оҕо этэ-сиинэ бу нервнэй систиэмэтэ тэтимнээхтик сайдар. Бу кэмҥэ нервнэй системаҕа гаджет күүрүүнү үөскэтэр. Бу күүрүүнү оҕо хамсанан таһаарыахтаах. Бу гаджеты көрөрүгэр оҕоҕо олус интэриэһинэй, олус яркай хартыына курдук буолар дии. Ол ону оҕо түргэнник ылынар. Ол да буоллар кини нервнэй систиэмэтигэр олус дьайар. Тоҕо диэтэргин бу кини сайдан эрэр нервнэй систиэмэтэ мэйиитэ хитэри сөптөөхтүк ылынан испэт. Бу гаджеттан сылтаан оҕо болҕомтотун сүтэрэр, кыраттан нервинэдиир буолар, утуйар уута көтөр, аһыырын хонтуруоллаабат, дьону кытары алтыспат уонна бу улаатан эрэр оҕо саҥарар саҥата сайдыбат. Оҕо телефонтан арахсыбат, кыырымтаҕай, бириэмэтин тутуспат уонна утуйар уутугар кэһиллиини көрсүөн сөп. Бу маннык суох буоларын туһугар төрөппүттэр күүстээх үлэни ыытыахтарын наада. Кинилэр бириэмэтин хонтуруоллаан, бу дьиэ кэргэҥҥэ олус интэриэһинэйдик күннээҕи олохторун атаарыахтарын наада уонна уопсай сыаллаах буолуохтарын наада уонна холобура быраабыла толкуйдуохтарын сөп. Бу аһыыр иһэрбитигэр телефон оһох киирэбит диэн. Уонна бу төрөппүт оҕоҕо холобур буоларын умнуман. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин олохтооҕо Юрий Ксенофонтов тарбаҕар дьоҕурдаах, олус үчүгэй, талааннаах уус киһи буолар. Урукку өттүгэр уһанан сахалыы харысхаллары оҥорор дьарыктааҕа. Кини идэтинэн суоппар буолан өрүү айаҥҥа, суолга сылдьар. Ксенофонтовтар тэлгэһэлэрэ уурбут-туппут курдук барыта орун-оннугар сааһыланан турар. Оттон хаһаайын тэлгэһэтин хаарын остуол ньуурун курдук көнөтүк, ыраастык күрдьэн дьону сөхтөрөр эбит. Ол туһунан салгыы улуустааҕы биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларыгар болҕойуохха. Үс оҕолоох Ксенофонтовтар дьиэ кэргэн 2011 сыллаахха Хара бөһүөлэгэр ипотеканан чааһынай дьиэни атылаһаннар көһөн кэлэн манна олохсуйбуттар. Суоппар идэлээх Юрий Ксенофонтов өр сылларга Майаҕа Кыталык оҕо үҥкүү ансаамбылыгар суоппардаабыт. Онтон бу сылтан улуустааҕы физическэй культура уонна спорт управлениетыгар суоппарынан киирэн үлэлии-хамныы сылдьар. Ордук өрөбүл күҥҥэ эбэтэр үлэтин быыһыгар бириэмэлэннэҕинэ хаар түстэр эрэ, тэлгэһэтин хаарын кичэллээхтик күрдьэр. Ата маннык күрдьэбит биэхэ оттон оордахпытыттан аҕабыт дьоммут маннык такыйаннар маннык постоянно күрдьэбит була. Бастыы хаары маннык тугунан котуоктаахпын. Ону котуогунан бастаан түспүт хаары хайыыннар. Били котуоктаан били чэбди оҥоро сатыын. Онто чөдү тоҥоро буолбут кэннэ дьэ биирдэ хаар түстэҕинэ күрдьээн. Хаайын этэринэн улахан уһаайбаны олох түргэнник күртэҕинэ икки чааһынан бүтэрэр эбит. Хаар хайдах түспүтүттэн көрөр. Халыҥнык түстэҕинэ өр күрдьэҕин үлэлээх соҕус буолар. Ордук саас хаар үгүстүк түһэр, тибии тибэр диир. Былыргы мас туора күрдьэх баччааҥҥа диэри абырыы сылдьар диир. Итиэннэ аныгы матырыйаалтан оҥоһуллубут поликарбонат күрдьэҕинэн үксүн туттабын диэн үлэһит киһи үөрэ сэһэргиир. Бэйэн хараҕын тугунан хайын була. Тэндээҥин барытын. Холобура ханан оҥхойдой туохтааны көннөрөн биэрэ дьаан. Таптайбакка хайаахаккын таптайаан хайын дыйылла даҕаны. Онну буотахтан хаар бэйэтэ маннык хайдах хайынна. Быйыл хаар элбэх да? Быйыл чараас кудукча. Тахас бар түйө. Былырын былырын холоотоххо былырын хаар халыҥ этэ былырын. Өрүү маннык оҥорон. Наар маннык аха. Хаар күрдьэ сылдьан арааһы бартын саныыгын, толкуйдуугун, сибиэһэй салгын сиэн чэбдигирэҕин диэн хаһаайын санаатын үллэстэр. Бу курдук тыа сирин биир холобур буолар Ксенофонтовтар тэлгэһэлэрэ уурбут-туппут курдук тутуулаах орун оннугар турар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Дьэ бу остуол ньуурун курдук көбүс көнө тэлгэһэни көрөҥҥүт эһиги даҕаны дуоһуйбут буолуохтаахыт күндү көрөөччүлэр уонна кырдьык хас биирдии киһи оҕо эрдэҕиттэн дьэ мин күрдьэр буоллахпына итинник күрдьүбүт киһи диэн ис сүрэҕиттэн баҕа санаатын этэр буолуохтаах. Дьэ бу кырдьык үтүө холобур буолар. Урукку кэрэ кэмнэргэ Индия киинэтэ, үҥкүүтэ, кэрэ эйгэтэ барыта олус күндү этэ. Билигин даҕаны ол кэмтэн саҕалаан индийскэй сүрэхтээхтэр элбэхтэр, онтон биирдэстэрэ Сунтаарга олорор Саргылаана Докторова кинилиин биһиги кэриспэндьиэммит ирэ-хоро кэпсэттэ көрөбүт. Саргылана Докторова кыра эрдэҕиттэн индийскэй киинэлэр сырса сылдьан көрөрө. Таптал остуоруйа дойдутугар ыллыы-үҥкүүлүү сылдьартан ордук кэрэ туох баар буолуой? Кырачаан кыысчаан ыратын илэ бу билигин толорон, олус дьоллооҕун үллэстэр. Ол эрдэҕинээҕи баҕаһынаабын гунгуруун сакаастаабытым уонна бу таҥас сакаастаабытым уонна хыанаатах кыбытым 9 ый буолан баран оруобуна 2 тыһыынча сүүрбэ сыллаахха били проснись Индийская душа диэн тэрээһин буолбутугар Катхаакка хас биирдии тарбаҕын хамсааһына, хараҕын көрөрө, атаҕыҥ ону кытта илииҥ хамсаныытын кытта атаҕыҥ дьүөрэтин барыта бэйэтэ туспа быраабылалаах. Харгыланы бэйэтэ ааттаах иистэнньэҥ, аны эбии Индия классическай катхаак үҥкүүтүн уһуйааччыта буолла. Бу идэни баһылаары Улаан-Үдэҕэ Светлана Сыденоваҕа тиһин быспакка үөрэнэр. Ону кытта Дьокуускайга кэлэ сылдьыбыт Ашвани Светлана Дигамнарга маастар-кылаастарга сылдьан, билигин кини Сунтаар кэрэ аҥардарын бу кэрэйгэҕэ угуйар уонна уһуйар. Нурхаастаах дьоннорго уопсайынан мөлтүүр түһэр кэмҥэр эйиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһар киһи ол дьиҥнээх киһи дии саныыбын. Ону биһиэхэ хайдары ити хаҥа дьылга туох эрэ дьикти, дьикти дойдутугар харгылаанна биһин иһиэтин киллэрбит курдук. Саха далбара таптал үҥкүүтүн истиҥ иэйиилээхтик кэрэхсээн толороро элбэҕи да кэпсиир. Бу эйгэннэн Саргылаана ситиһиитэ олус элбэх. Соторутааҕыта Бурятияҕа тэриллибит Краски Индии күрэскэ иккис уонна үһүс үрдэл көтөллөөх кэлбитэ. Сыдьаайа Анастасия Габышева фестивалыгар кыттыбытым уонна былырыын 2005 сыл сэтинньи ыйга Улан-Удэҕэ Краски Индии диэн үһүс межрегиональнай фестивальга кыттан кэллим. Бу учууталым тэрийэр. Аха, онно буоллаҕына классикаҕа иккис миэстэ, Болливудка үһүс миэстэ буоллум. Бу индийскэй үҥкүү ийэ таҥараҕа сүгүрүйүү. Биһиги эмиэ Айыыһыт сылыгар Айыыкка сүгүрүйэн маннык хамнаныахха. Таптал үҥкүүтүн өрө тутун! Тускулана Горохова, Кабельянова Дмитрий Сергеев, Саха телеметэ, Сунтаар. Дьэ, мин эмиэ манна тэбис-тэҥэ хамсана турдум. Наһаа үчүгэй. WhatsApp иһитиннэриилэрбитигэр киирэбит. Орто Халыма улууһун Ойуһардаах бөһүөлэгэр көҥүл тустууга РСФСР, Саха Республикатын Хотугулуу-Илиҥҥи уонна Халыма Индигирдээҕи зона элбэх төгүллээх чемпионун Николай Егорович Горохов аатынан Халыма улууһун оскуола оҕолоругар көҥүл тустуу турнира буолан ааста. Биир миэстэ Ойуһардаах хамаанда, бастакы миэстэ Ойуһардаах хамаандата, иккис миэстэ Орто Халыма куората хамаандата, үһүс миэстэҕэ Сылгы ыытар хамаандата. Тэрийээччилэргэ Ойуһардаах олохтоохторугар спонсордарга улахан махтал диэн суруйаллар. Оттон биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Олох үчүгэй көрдөрүүлээх буолуҥ өрүү даҕаны маннык кыайыы көтөлөнү. Сон салгыыбын. Сибиир күүстэрэ газ утаҕынан Кытайга хачайданар күөх төлөн рекорднай таһымын таһардылар. Олунньу үс күнүгэр Газпром компания суукка иһигэр хачайдыыр гааһа историческай кирбиини куоһарбытын мэктиэлээтэ. Бу иннинэ тохсунньуга эмиэ түөрт төгүл рекорд олохтоммутун иһитиннэрбитэ. Быйыл бу магистралынан 30 миллиард кубическай метр гааһы аһардыахтаахтар. Салгыы Кытай 25 сылга 38 миллиардка тиийэ үрдэтиэхтэрэ. Сантабын Кытай Народнай Республикатыгар Сибиир күүстэрэ ситиминэн Чайындатааҕы сир баайыттан күөх төлөнү сыллата хачайдылар. Дьокуускай куоракка 974 киһи үлэтэ суоҕунан дьарыктаах буолуу сулууспатыгар учуокка турар. Кинилэр олунньу ыйтан үрдээбит босуобуйаны ылыахтара. Төлөбүр сууматын кээмэйигэр кэлиҥҥи үс ыйдааҕы хамнас уонна оройуоннааҕы коэффициент учуоттанар. Итиэннэ аҕа саастаах бизнеһи эргиппэт, пенсияҕа тахсаары сылдьар үлэтэ суох дьоҥҥо ананар. Онтон босуобуйа нэһилиэнньэ дьарыктаах буолтун туһунан саҥа сокуоҥҥа олоҕуран үрдээтэ. Туһааннаах докумуоҥҥа президент Владимир Путин илии баттаан түөрт түһүмэҕинэн олоххо киллэрэр. Ол курдук бу балтараа тыһыынча алын кээмэйэбит буоллаҕына билигин 1611 солкуойга тэҥнэстэ уонна бу Дьокуускай куоракка түөрт бырыһыан оройуонна коэффициент эбит буоллаҕына билигин 2255 буолла. Онтон үрдүк кээмэйи этэр эбит буоллахха 13 тыһыынча сэттэмэһэ 39 солкуобай буолбута онно Бу районный коэффициент эбиллэн 19 тыһыынча 2 35 солкуобайга тэҥнэстэ. Россияҕа медицина үлэһиттэрин өйүүр эбии миэрэлэри толкуйдууллар. Чуолаан, сыстыганнаах ыарыылары эмтиир балыыһалар үлэһиттэрин өйүүр туһунан боппуруос турар. Билигин бу өттүгэр аһаҕас боппуруостар үгүстэр, ол иһин анал бөлөҕү түмэн, нормативнай хонууга тыҥаабыт кыһалҕалары быһаара охсорго сүбэлэстилэр. Онно кадрдарынан хааччыллыы, үбүлээһини улаатыннарыы барыта киириэҕэ. Ону барытын сааһылаан, түмүгүн сотору кэминэн таһаарыахпыт диэн доруобуйа харыстабылын миниистирэ мэктиэлээтэ. Бэнидиэнньиктэн искэн диспансерын саҥа дьиэтигэр бастакы пациеннары көрөн саҕалаата. Онтон искэн саҥа киинэ олунньу икки күнүгэр арыллыбыта. Бастакы көрдөрүнээччилэр сууккаҕа 220 киһини көрөр кыахтаах поликлиника салаатынан аастылар. Икки чаас иһигэр сүүрбэ киһини сыныйан көрдүлэр-иһиттилэр, салгыы атын салааларын аа-дьуо түһүмэҕинэн арыйыахтара. Туох баар туһалаах малынан саланан, оборудованиеннан толору хааччыллыбыт кииҥҥэ былаан быһыытынан сылга 20 тыһыынча пациены көрүөхтэрэ. Оттон бу биһи республикабыт үрдүнэн олус суолталаах уонна үөрүүлээх даҕаны түгэн буолла. Өр сылларга бу онкологическай диспансер кыра, кыараҕас зданиеларга үлэлии олорбут эбит буоллаҕына, билигин буоллаҕына аныгы оборудованиелаах, киэҥ-куоҥ, ыарыһахтарга табыгастаах саҥа зданияҕа көстө. Онон бу барыбытыгар быраастарга даҕаны, көрдөрөр да дьоннорго олус улахан суолталаах событие. Сахалыы остуол оонньуутугар оҕолорго республика чемпионата ыытыллар 2006-тан 2015 сыллааҕы төрүөх оҕолорго диэри хабылыкка уонна хаамыскаҕа күрэхтэһиигэ уопсайа 18 хамаандаттан 212 спортсмен саастарынан 5 бөлөххө араарыллан күрэхтэһэллэр. Икки күн устата кыттааччылар хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин сатабылларын барытын ууруохтара. Оттон бүгүн түмүктүүр күҥҥэ оонньуу халыыбаларыйан түөрт көрүҥҥэ тыҥааһыннаах киирсэлэри күүтэллэр. Бу уратыбыт диэн былырыыҥҥыттан ыла бу первенство иһигэр өссө спартакиадаҕа зачет биэрэр оҕолор кыттыыны ылаллар. Ол аата 14-16 хаста, 14-15-16 хастаах оҕолор иккилии кыыс, иккилии уол сарсын түөрт көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Онно ол иһин буолла бу спартакиадаҕа киирбит буолан билигин республикаҕа киэҥник тарҕанна уонна элбэх даже Мирнэй куораттан, Алдан куораттан тиийэ манна кыттыыны ыла кэллилэр. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күҥҥү ситиһиилээх буоллун, көрсөххө диэри. Өссө түгүлүүммүт үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо саамай эрдэһит саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Дьыала көрүллүүтүгэр уонна киһи бырааба кэһиллибэтин туһугар үлэлэргэ сахалыы терминнэри холбуур саҥа тылдьыт күн сирин көрдө. Бу тула биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһалҕаларын институтун саха тылын салаатын үлэһитэ, тыл билимин хандьыдаата Юлия Борисова уонна гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһалҕаларын институтун саха тылын салаатын үлэһитэ Семен Гаврильев. Үтүө сырдынар. Бастатан туран итии сиҥэҕэрдэ буолуохтун саҥа кинигэҕит күн сирин көрбүтүнэн уонна бу үлэ сыалын-соругун өйдөтөн быһаарыахха дьоҥҥо-сэргэҕэ. Махтал. Бу тылдьыт оҥоһуллубут соруга диэн сокуон быһыытынан хилиэстиэҕэ, һукка киһи төрөөбүт тылынан саҥарыахтаах диэн эбэтэр бэйэтэ билэр тылынан. Ол туһуттан биһиэхэ ити хилиэстиэҕэ, һукка тылбаасчыттар үлэлэрэ олус күүскэ бара турар. Киһи саҥарбытыттан да буоллун, докумуоннары да тылбаастааһын буоллун. Ол кэмигэр ити сыыһа алҕас тахсан хаалан дьыала хаамыыта бытаарар, дьыала хаамыыта кэһиллэр да түгэннэрэ баар этэ. Ол иһин бу быраабы араҥаччылыыр органнар бу маннык тылдьыт тахсарын туруорсубуттара олус ыраатта. Ол инниттэн икки сыллааҕыта бу өрөспүүбүлүкэҕэ үлэлиир төрөөбүт тыллары сайыннарыы уонна харыстааһын тосхолун чэрчитинэн бу тылдьыт үлэтэ саҕаламмыта икки сыллааҕыта. Ол Онно бу биһиги институппут үлэһиттэрэ бу мин уонна Юлия Михайловна университеттан Лидия Манчурина, Саргылана Иванова буоламмыт уонна өссө идэтийбит тылбаасчыт Мария Петрова буолан бу биэс киһи буоламмыт икки сылы быһа үлэлээммит бу тылдьыты таһаардыбыт. Бу тылдьыппыт аата диэн нууччалыы сахалыы, сахалыы нууччалыы холуобунай быраап уонна бырассыас терминнэрин өйдөбүллэрин тылдьыта диэн. Ол аата бу тылдьыт холуобунай дьыалалары суукка, хилиэстиэҕэ ыытыыга анаан оҥоһуллубут. Ол иннинэ биһиги маннык тылдьыт суох этэ, ол иһин бу тылбаасчыттар бу урукку 2002 сыллааҕыта эмиэ биһиги саха тылбыт салаатын үлэһиттэрэ таһаарбыт бу холуобунай холуобунай кодекс Сахалыы тылбааһынан туһаналлар этэ, бу мантан үксүн көрөн тылбааһ оҥороллор этэ. Онно бу 2000 сыллаах хатаххыбыт русско-якутский юридический словарь диэн баар этэ, бу манан халайтаран үлэлээн кэлбиппит. Онтон бу кэлин бу тылдьыт тахсан, халхыы холор эмиэ бу холуобунай кодекс буоллун, холуобунай процесс кодекса буоллун, бу бары эмиэ хахалыы тылбаастаналларыгар олук буоллун диэн бу тылдьыт таҕыста. Дьэ бу саҥа кинигэлэри бүгүн устуудьуйаҕа аҕаллыгыт, иһинээҕитин ырытан көрүөххэ, билсиэххэ. Ото бу тылдьыт били словнига диэн тылларын таларбытыгар биһиги холуобунай кодекстан уонна холуобунай быраап кодекстан Маны хубуруччу диэби курдук тыллары барытын ыла сатаабыппыт. Ону холобура төрүт сокуоҥҥа этиллэринэн хас биирдии киһи бэйэтин төрөөбүт тылынан көмүскэнэр бырааптаах буолан, ону холобура быраап эйгэтин терминнэрэ үксүн мөккүөрдээх буолаллар сөп. Ол иһин туох диэн онно тыл ситимнэрэ үксүнэ ыла сатаатыбыт. Тоҕо диэтэргин холобура хас биирдии термин тыл ситимигэр, этиигэ, били этии ис хоһоонуттан көрөн атын-атын тылбаастаах буолуон сөп. Ол иһин тылбаасчыкка даҕаны быраап эйгэтин үлэһиттэригэр даҕаны судургу буоллун диэн ситимнэрин ыла сатаатыбыт. Оннуттан олох тылбааһа суох түгэҥҥэ нууччалыытынан киирбит тыллар эмиэ бааллар. Ол эрэн онно быһааран биэрэн киллэрдибит. Уонна оттон таба суруйуу тылдьытынан сөпкө суруллуутун хааччыйаары дорҕооннорун сахатытыыны ол тылдьытынан сирдэттибит. Онуттан эргэрбит тыллары киллэрэ сатаатыбыт. Эдуард Карлович Пекарскай тылдьытыттан Арис Темит Боул диэн дии. Онтон саҥа тыллары эмиэ киллэрэ сатаатыбыт. Функция диэҥҥэ холобура аналык диэбит курдук. Онуттан быйыл республикатааҕы термин хамыыһыйата бигэргэппит тылларыттан эмиэ киллэрдибит. Реклама, угуйук, наука диэммитин эмиэ билим диэн Ити курдук. Онтон олох толору киирбит буолан, холобура, быраап эйгэтигэр үлэлии сылдьар тылбаасчыттарга, үлэһиттэргэ олус туһалаах буолуо, мөккүөрдээх түгэннэр үөскүүр кэмнэригэр элбэҕи быһаарыа диэммит эрэнэбит. Быраабы көмүскээччилэр дьэ маны көрө олорон сүрдээх кэрэхсээбиттэрэ буолуо. Хайдах тарҕатаҕытый бу кинигэни? Ханна эмит атыылаһан ылыахха сөп дуу, эбэтэр хайдах усунай тарҕанаары сылдьарый? Ити эппитим курдук бу тылдьыт республика тосхолун чэрчитинэн тахсыбыт буолан бу бырайылыста бэйэтэ тарҕаппыта. Биһи оҥорон туттарбыппыт кэннэ кинилэр бу тылдьыты Опсайа 500 ахсаанын таҕыста. Ол олус элбэҕэ суох, ол гынан баран ити үксүн бырааба араҥаччылыыр уоргаттарга уонна хуут уорганнарыгар тарҕанна. Атыыга тахсыбат. Ол эрэн бу биирдиилээн ити тылбаасчыттарга холор биһи институппут бэйэбит хаалбыт экземплярыттан ити наадыйар дьоҥҥо ити биэрэ олоробут. Аҕыйах буоллаҕа дии ахсаана. Ханнык эмит адвокат туһаныан баҕардаҕына хайдах буоларый? Онто ол адвокаттарга эмиэ биирдиилээн ити биэрэбит. Дьиҥинэн адвокаттар олус элбэхтэр буоллар. Барытыгар тиийбэт. Ону ити кэлин баҕар били дьон наадыйар элбэх буоллаҕына өссө эбии экземплярдар тахсыахтара диэн ити бырагылса өттүттэн эппиттэрэ. Онон баҕар ол эбии тахса диэн эрэнэбит оччоҕуна били наадыйар дьоннор бары ылан туһана этилэр диэн. Сөп. Бүгүн сарда кэлэн бу сабыс-саҥа быраабы харыстыыр терминнэри холбуур тылдьыт туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр улахан махтал буолуохтун. Уонна өссө даҕаны маны курдук сахабыт тыла ыыра кэҥии, байа турдун диэн сүрэхтэн баҕарабын. Уонна кырдьык сүрдээх тоҕоостоох үлэни оҥорбут эбиккит. Кырдьык бу сокуон, сокуону тутуһуу, быраабы харыстааһын үлэтэ олус диэн бу төрөөбүт киһи бэйэтин тылынан сайа этэригэр наһаа наадалаах, онон эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Махтал. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания оҕолорго анаан уруһуй күрэҕин биллэрэр. Уруһуйгут Айтал уонна аптаах кыыс ойуулукка олоҕуруохтаах. Үлэҕитигэр баай толкуйгутун, уруһуйдуур дьоҕургутун арыйыҥ. Күрэххэ үстэриттэн алталарыгар уонна сэттэлэриттэн уоннарыгар диэри саастаах оҕолор кытталлар. Ойуулугу экраҥҥа көстөр QR-коду даҕайан киирэн көр. Сайаапкаҕытын уонна үлэҕитин олунньу 13 чыһыатыгар диэри tokufest.ru сайтка күүтэбит! Билигин хас биирдии улууска, хас биирдии нэһилиэккэ олус диэн минньигэстик астыыр дьон ахсаана баара барыбытын даҕаны үөрдэр, кэрэхсэтэр буоллаҕа. Аны туран минньигэс аһы дьиэҕэ тириэрдэр өҥөлөр араастара да ахсааннара үгүс. Туспа болҕомтону торт оҥорор асчыттарга уурабыт, Үөһээ Бүлүүттэн кэлбит материалга бу түгэҥҥэ болҕойобут. Ахсынньы ый бүтүүтэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо Анастасия Тумусова минньигэс астаах студиятын үөрүүлээхтик арыйбыта. Бэйэ дьарыктаах буолуу бырагырааматыгар социальнай хантараак нөҥүө киирсэн 500 тыһыынча суумманы ылан, туттар малларын байытан, саҥардан, олус сырдык, үлэлииргэ тоҕоостоох гына оҥостубут. Араас аһы барытын астыыр дьоҕурдаах, элбэх оҕолоох ыал ийэтэ билигин сүрүннээн туортарынан дьарыктанар. Уһунаайка диэн ааты ылан, дьон-сэргэ сөбүлээн хакаастыыр туортарын күн ахсын манна астыыр. Медовый торт ырысыаба һэп туох барыбыт киэнэ биир но хас биир Оҥорор киһи киэнэ хэп, медовый барыбыт киэнэ тус-туспа буолар. Кремыт соотношениета, коржиктарбыт халыҥа, эмиэ даҕаны биир рецептан барыбыт киэнэ хас киһи киэнэ барыта иһин бир араас-араас буолар. Аан бастаан буоллаан икки хымыытылабыт. Бу биир хымыппын уже алдьаттым. Уонна бу ыйааһыҥҥа ууран бараммыт сымыыппытын айдьытан баран кутабыт. Мин водяной баняҕа буһарабын. Бу 200 грамм сахар. Сахарбын кутабын. Оннук же курдук биир чайная ложку туус. Эбэһээтиннэ туустуубун. Туустаабат дьоннор бааллар. Мин бисквиттарбын барытын туустуубун. Уонна сода. Эмиэ биир чайная ложку. Кыратык с горкой буолуон сөп. Уонна 100 грамм арыы кутабын. Уонна биэһун аҕыһуон грамм мүөт кутабын. Мүөт буоллаҕына цветочнай, гречишнай, липовай араас мүөт буолар, ону мин цветочнайы ордоробун. Гречишнай буоллаҕына үчүгэй баҕайы, но аһара тухтаахпын. Бу хэттэ грамм буолла. Ылабын уонна бу водяной баняҕа ууруом иннэ эбэһээтинэ буккуйабын. Хэп, тоҕо диэн буоллаҕа водяной баняҕа сымыыта буһан хаалбатын диэммин. Миксердыахха сөп. Ну бу саахары кытары эбэһээтинэ хайыахтаах сымыытын буккул букку буккуллуохтаах биир консистенция буолуохтаах. Вот. Гынан баран водяной баняҕа уурабыт. Уонна бу маҥка маассам үллүөхтээх. Ти үллэр кэмигэр буоллаҕына бурдукпун иидэлээн кутабын. Хас биирдии асчыт хайаан даҕаны кистэлэҥ ньымалардаах, бэйэтэ туспа сатабыллаах буолар. Анастасия үлэтин таптыыра, хайдах тутта-хапта сылдьарыттан эт харахха көстөр. Бу скалкам буоллаҕына пластиковай турба баарбыт ити. Онон оҥотторбутум. Бу көрөргө курдук биир да грамм да бурдук туттубаппын. Бу мас эбитэ буоллар, сыстыы эбитэ буолуо. Ну, мас буотах буолан сыстыбат. Бу ковриктарым буоллаҕына түөрдүн даҕаны 30 сантиметрдаахтар. Түөрдүн да 33 диэн. Бу маннык ковриктар үс тыһыынча Үс тыһыынчаҕа дылы маннык буһарыаххын сөп. Хатта отой били эргэрэн эргэрдэ диэһэн аатаххына хайыгын уларытаҕын. Кошуктарым уже бустулар. Маны тиэрэ быраҕабын. Маннык суол да хаалбат бу. Билигин тортпут креммитин оҕустубут, креммит хойуута маннык буолуохтаах. Бу именно пропитка крема диэн. Нык подложкабыт түгэҕин ыламмыт кремниибит. Онно бу коржикпытын ылан уурабыт. Кыратык прижимайдыыбыт, баттыы түһэн биэрэбит уонна бачча крема ууран бараммыт үчүгэй баатык тарҕатан кээһэбит. Бу именно пропитка крема буоллаҕына медовайга где-то 3 миллиметр быһалаах. Ото бу отой хайыахтаах мин элбэх кремнээҕи сөбүлүүбүн. Ол иһин бу маннык бэйэм көрөммүн. Аха, тутулуктаах. Например, сыырын элбэх буоллаҕына хайыр форматын тутар, конечно же, но более өр пропиткалыыр диэбит курдук кремын консистенциятыттан тутулуктаах кремин төһө хойуу убаҕас буоларыттан төһө түргэнник пропиткалыыр онтон эмиэ Туохтан да толлубакка сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктанар буоллаххына барыта сөрү-сөпкө табыллан иһиэхтээх. Анастасия Тумусова Уһунаайка дьиэтээҕилэригэр даҕаны, биир дойдулаахтарыгар даҕаны үөрүүнү аҕалар үлэтэ инникитин өссө үрдүк чыпчааллары дабайыа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу күҥҥэ сахабыт телевидениетин букка бары биэриилэрин күтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии үөрэххэ уонна идэҕэ туһаайар таһаарыытыгар маннык тиэмэлэргэ сырдатыахтара. Чурапчы улууһугар саҥа оскуола, үөрэнээччи аһылыга хайдах буолуохтааҕый? Өрөспүүбүлүкэбит биир саамай бастыҥ үөрэх кыһатын остолобуойугар холобура. Инженернэй дьиэ кэргэн куораттааҕы күрэс хайдах ааста? Үөрэх кыһаларыгар куттал суох буолуутун тэрийии туһунан сотору наука күннэрэ буолуохтара манна ханна сылдьан наука туһунан билсиэххэ сөбүй? Силиэдэбитэл идэтигэр вакансиялар, бу идэни баһылыан баҕалаахтар ыччакка аналлаах кэпсэтиилэрэ, Горькай аатынан литературнай институт уус-уран тылбаас кафедратыгар хайдах туттарсан киирэллэрий? Элбэх туһалаах тиэмэ тула интэриэһинэй кэпсэтиилэр тахсыахтара. Бу туһунан 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар эйгэ биэриигэ көрөөрүҥ, кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп 8914 279 22 62 нүөмэргэ. Онтон күндү көрөөччүлэр, тэттик сонуннарбытын салгыы эһиэхэ анаан биэрэбит. Ол курдук, маарын наһаа үчүгэй биир сонуну көрбүппүт. Ол кэнниттэн өссө биир сонуну эһиэхэ анаан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ынах муоһа, сылгы сиэлэ, собо хатырыга, уҥуоҕа барыта туһалаах айылҕа матырыйааллара. Уһун Күөл бөһүөлэгин олохтооҕо Саргылана Копырина бу матырыйааллары хараҕын харатын курдук харыстаан, олус кэрэ, тупсаҕай оҥоһуктары оҥорон дьон сэҥээриитин ылыан ылар. Саргылаананы нэһилиэгэр талба талааннааҕынан, ураты көрүүлээҕинэн, тобуллаҕас өйдөөҕүнэн билэллэр. Кини уурбута-туппута барыта кэрэ. Аан Алахчын хотун эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорун кытта Күөх Боллох Уукун, Байанай, Ил Дархан Айсен Николаев Улуу Кыайыы 75 сыла Мамонт уонна да атын оҥоһуктарын кини араас тэрээһиннэргэ, куонкурустарга анаан олус кичэйэн оҥорор, өрүү бастыҥнар кэккэлэриттэн түспэт түмүктэрдээх. Дьэ бу курдук Саргылаана Копыринаҕа өссө даҕаны айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Маннык курдук үчүгэй оҥоһуктарын таһааран, оҥорон, дьонун-сэргэтин үөрдэ-көтүтэ сырыттын диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон дьиҥнээх оло ис сүрэхтэн кэлэр баҕа санаалар биһиэхэ WhatsApp-ка кэлэ тураллар. Быһа тардан ааҕан иһитиннэриэм. Дорооболоруҥ, Тойбохойго олорор кийииппитин Чомпосова Евгения Владимировнаны Бырааппытын Егоров Павел Николаевиһы төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибит, бары үчүгэйи баҕарабыт Ивановтар диэн суруйаллар. Үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн куоракка баар бырааттаах балтыбар итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Тааттаттан убайдара Сергей буолабын. Артем, Лера доруобай дьоллоох буолуҥ үлэҕитигэр үөрэххитигэр ситиһиини баҕарабын уонна санааҕытын түһэрбэккэ иннигит диэкки олох устун ыраас суолунан баран иһин кытаатыҥ Тааттаттан убайгыт Сергей диэн суруйар. Онтон күндү көрөөччүлэр хас биирдии киһи олоҕор хамнас, харчы суолтата олус диэн улахан буолуохтаах. Бары даҕаны оттон бу аныгы кэм сиэринэн харчыттан үөрүөхпүт туһугар дуу, хомуйуохпут туһугар дуу олус диэн тутулуктаахпыт. Онон ким харчытын сөпкө тыырар, ким харчытын сөпкө туһанар, ол олоххо ситиһиилээх буолар диэн этиигэ бары даҕаны сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Биһиэхэ аргыс кредиттэн ыалдьыт кэллэ, ол курдук Аргыс кредит бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Ольга Прокопьева. Итиһэ сырдана. Итиһэ сырдана Дьэн, хаччыбытын хайдах сөпкө тыырабытый? Оттон Бу манна бу көстөрүн курдук бу экраҥҥа көстөр формулалары көрдөрүөх баҕарабын. Ол курдук манна бастатан туран биһиги Аргыс кредит сайтпытыгар финансовое планирование диэн раздел бар. Бу разделга киирэн хас биирдии киһи олорон эрэн бу билигин даҕаны олорон эрэн дохуотун уонна расходун суоттуон сөп. Ол курдук биһиги хас биирдии киһи, хас биирдии дьиэ кэргэн дохуоттаах. Бу дохуокка буолана эн тус бэйэҥ хамнаһыҥ, ойоҕуҥ хамнаһа да, ону таһынан баҕар ханна эрэ эбии үлэлиириҥ буолуо, онтукайыҥ бар дохуот буолар. Онтон дьэ бу дохуоппутун хайдах сөптөөх сөпкө тыырыахтаахпытый диэҥҥэ бу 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 көстөргө бу манна буоллаҕына ити расхода диэҥҥэ барыта маннык статьяларынан сурулла сылдьаллар. Ол онно бу статьяларга быһа холоон примерно ыйга төһөнү барыыбытын биһи билиэхтээхпит. Бу биллэхпитинэ биһиэхэ дохуоппутуттан расхуоппутун көҕүрэттэхпитинэ хачча ордор дуһуохту диэн быһаарыахтаахпыт. Өскөтүн дохуоппут, расхуоппут көҕүрээбитин кэтэ расхуоппут улахан буоллаҕына, ол аата биһи хаччыбыт дефицитка сылдьар эбит. Онтон дохуоппут расхуоппутуттан элбэх буоллаҕына, ол аата биһи хаччыны уурунуохпутун сөп эбит диэн буолар. Бу дьэ бу уурунар буоллахпына, бу маны хайдах гынабын диэн бу бэйэбэр эмит ыйытык биэриэхтээхпин. Бу маны мунньар буоллахпына мин туохханаа мунньабыный? Бу мунньубут хаччыбын хаһан ылыахтаахпыный? Уонна бу мантыкайбын толорорбор бэйэбэр тугу бэйэбэр тугу бэлэх оҥоруохтаахпыный диэн бэйэбэр ыйытык биэриэхтээхпин. Дьэ ол кэнниттэн бу курдук Аргыс кредикка баар арааны программаларга хас биирдии киһи бэйэтэ көрөн били бу сыалбын итиһэрбэр болдьох кэммин көрөн тураммын таламмын кэлэммин урунуохпун сөп. Дьэ наһаа үчүгэй этиини эттиҥ, наһаа үчүгэй формулалар бааллар эбит. Уонна маннык диэн этии баар дии. Хорохтор маннык диэн эппиттэрэ ааспыкка миэхэ тус бэйэбэр. Олох харчыны мунньа-мунньа олох күнү түүнү быһа түбүгүрэ сылдьан олох били олохпутун барытын оннук аһаран кэбиһиэхпитин сөп диэн олох били минньигэһин билбэккэ ону холобура Оттон итиннэ туох диэн итиннэ буоллаҕына это конечно олох минньигэһин үчүгэйин билиэхтээхпит. Ол да буоллар киһи хас биирдии киһи сыалын итистэҕинэ кини дьоллоох буолар. Кини бэйэтигэр ол аата бу дьолун өссө үксэтээри кини бу холобура дьиэ буоллун, массыына буоллун, сынньалаҥ буоллун да, оҕону үөрэхтээһин буоллун. Бу уһун кэмнээх били сыллар буолахтара дии. Онтон күннэтэ, күннэтэ биллэн турар бэйэҕин үөрдүөхтээххин. Онтуката суох киһи олоҕо дьэрэкээн уонна кыраһыбай буолбат буоллаҕа диһин биир. Онтон бу уһун болдьох кэмҥэ киһи хайаан даҕаны хаччытын ууруна сылдьыахтаах. Хас бырыһыаны уурунай уурунар олох табыгастааҕый? Оттон хас бырыһыан бу манна барыта индивидуальнай хэп. Ол гынан баран наһаа үчүгэй формула бар. Холобура бу 100% биһиги дохуоппутуттан хүрбэ бырыһыанын биһиги уурунан иһиэхтээхпит. Бу хүрбэ ыарахан буоллаҕына, бастаан утаа 5 буолуон сөп, онтон 7 буолуон сөп, онтон 10 буолуон сөп. Бу курдук кыра-кыратык бэйэҕин үөрэтэҥҥин хачча мунньунарга үөрэнэҕин. Онтон былаана биһиэхэ элбэх баай киһи кэлэн ыйытар мин хаччы сатаан мунньубаппын ону тугу сүбэлиэххит этэй диэн баар ону баана маннык биэн икки нэдиэлэ баай буолуу диэн онньуу хаамыыта бар бу оонньуу хаамыытынан WhatsApp группаҕа кураторынан куратордаах группаҕа киирэҕит уонна нэдиэлэ ахсын биир мөһөөхтөн саҕалаан 5002 мөһөөххө диэри ол аата сылга биэн икки нэдиэлэ баар буоллаҕа дии ол аата биир мөһөөххө хаҕалаатыбыт Бүтэһик хумабыт 5002 мөөх буолар. Бу манна нэдиэлэ уурунарбытын биһиэхэ куратор санатар. Оччоҕуна бу суммабыт 137 тыһыынча мөөх буолан тахха. Онно эбии быраһыан баар буолар. Кыратык тулуйа түһүөххэ эрэ Кыратык тулуйуохха наада. Бу мантыкайбын дисциплина курдук. Ити холобура спордунан дьарыктана дьоннор бааллар дии. Дисциплиналаахтар. Асар даайы баранна дьарыктаналлар да холобура. Эбэтэр спорт мастердара. Тоҕо спорт мастердара буолуо, тоҕо хатыкин дьарыктаналлар. Дьарыктаран дьарыктар. Бу курдук эмиэ хаччыгы мен сыһыаныахтаахпыт. Били ити фитнес игин эйгэтигэр били ырабыт игин дизи олор баран үүрэллэр, спортзалга сылдьаллар. Онну курдук эмиэ били холобура, чэ бүгүн баран маҕаһыынныахха диэтэхтэринэ, ох, мен маҕаһыыннаабаппын, мен хаччыбын мунньа сылдьабын диэн. Ото оннук эмиэ диэххэ сөп, ол гынан баран били бэйэтин наһаа күүскэ хааччахтаабат буоллаҕа дии. Бу маны оонньуу курдук сыһыаныахха наада, хаччы мунньунарга. Оччоҕуна чэпчэкитик мунньуллар, оннуттан киһи баҕалаах уһун уһун болдьохтоох кэмигэр кини үчүгэйдик мунньан таһааран зато кредиккэ киирбэккэ эрэ үчүгэйдик ылан ылыан сөп. Ити наһаа үчүгэй. Кредиккэ киирбэккэ наһаа тоҕоостоох уонна кырдьык барыбытын даҕаны долгутар ыйытыы туох буолар Ото ти ол иһин тэбин аан бастаан куруук этэрим курдук дохуоппун, росхуоппун хайаан да суоттаныахтаахпын. Онно бабаны суоттанарым диэн бу телефоммар көрө сылдьарым буолбатах. Эбиһээт кумааҕыга уруйуохтаахпыт. Ото хотя бы маннык бу биһи сайтпытыгар баар формуланы киирэн маннык бэчээттээтэхпитинэ биһиэхэ көстөн кэлиэхтээх. Дохуоппут уонна расхуоппут хайдах эбитий диэн. Киһи биирдэ хуоттаатаҕына маны уйабытыгар уу киирэр диэбиккэ диэри ол оннук уже буолар уонна ээ бу маннык эбит диэн уже били бэйэҕин көрүнэҕин уонна били наһаа болдьохтообоккоҕун эрээри мин бу ыйга баччакый хаччыны аска барыыр эбиппин баччакый хаччыны мин проездпар барыыр эбиппин диэн уже маннык көстөн кэлэр аһаҕастык Ото кини аайы киһи дьэн эрэн аһылыгар эрэ барыр булаа дьиҥэр аһылык буолуон сөп, киинэ буолуон сөп дии. Ону киинэбит сыаната билигин биллэн турар арыы наһаа чэпчэки буолбатах. Холобура түөрт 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 киһилээх дьиэ кэргэн биирдэ киинэҕэ бараары гыннаҕына кыччаабыта. Икки аҥаар тыһыынчаны барыра буолуо. Кыччаабыта. Эгэ кэнсиэркэ барыахпыт дуо? Тоно курдук. То ол иһин концертка мэһэдьэ. Олохпут киэргэлэ буоллаа. Киинэ концерт ол иһин били барытын маннык былааннаатахха үчүгэй баайтык оннук туолар. Дьатын Аргыс кредит бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биир саамай улахан бырыһыаннаах уонна киһи эрэнэр тэрилтэтэ диэн этэллэр. Билэ харчы уурдарарга даҕаны, харчы улассарга даҕаны Аргыс кредиттэр туох онуннаах олороҕутуй? Оттон биһиги сылбытын этэҥҥэ хаҕалаатыбыт. Хүрбэ түөрт сылга буолааны биһиги уон сылбыт буолар. Кулун тутар хүрбэ биэс күнүгэр биһи үлэлээппит уон сыла буолуохтаах. Оттон онно бу тохсунньу ыйга буоларын курдук паачтарбытын кытары көрүстүбүт. Ол курдук школа успешных людей диэн оскуолабытыгар үөрэттибит. Ону таһынан бриллиантовый возраст кулууппутугар эбээлэрбитин, эһээлэрбитин ыҥырабыт, ороһуоспалаатыбыт. Онтон бу нэдиэлэҕэ биһиги улуустарбыт халаайааччылар бары кэлэннэр үөрэх ааһыахтаахпыт. Ону барыларын бу үөрэтээрибит, долгуйа кэтэһэ сылдьабыт. Этэҥҥэ үлэлии олоробут. Оттон ким уурунар уурунар, ким иэс ылар иэс ылар, барыта тэҥҥэ. Барыта үчүгэй. Үчүгэй. Аргыс кредиттарга өссө даҕаны арылыйар аартыктарга өссө арылла турдуннар, пайщиктар ахсааннара элбэх буоллун уонна кырдьык маннык курдук тоҕоостоох үлэннэн дьарыгыра дьаргытыгар эһиэхэ улахан махтал буоллун. Өссө даҕаны кэлэ сылдьаарыҥ. Хаҥа хаҥа күнү хүрбэ сылынан аадалыыбын. Махтал буолуохтун. Кэсиэххэ диэри. Кэсиэххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, саҥа чааска көрсүөхпүт. Кэрэхсэҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн өссө түгүл букка барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун күндү Биһиги ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитигэр эһигини өссө төгүл көрсөбүт. Дьоттон маарыын этэн ааспытым курдук, биһиги биэриибитигэр бу нэдиэлэ устатыгар урукку кэмнэргэ үлэлии сылдьыбыт эһиги сөбүлүүр ыытааччыларгыт кэлэн ыытыахтара. Дьэ бүгүн кимнээх ыыталлара буолуой? Көрүөххэ. Айта Константинова уонна Альберт Капрунов. Биһиги эһигини наһаа үчүгэйдик олох үөрэн-көтөн туран көрсөбүт. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Настроение үчүгэй да? Настроение долгуйабыт кыратык. Долгуйан бөлүүн икки чааска диэри утуйбакка ыһыттым. Вау! Онтон нэһиилэ дьэ бу сарсыарда хайдах бу иннинэ хайдах үлэлии сылдьыбыппытын дьэ буну ханааммыт хайда эрэ олох иэйэн-куойан тураммыт биһиги күндү көрөөччүлэрбитин кытта эһигини кытта олох долгуйан тураммыт бу ыыта кэллибит студияҕа. Уруккуну хойкуну ханаан. Оннук. Дьонун Айта, Альберт эһиэхэ ситиһиини баҕарабын, биир чаас олох эһиэхэ биэрэн кэбиһэбин. Уон оттон үөрэ-көтө көрөөччүлэргитин кытта алтыһыҥ, кэпсэтиҥ, сэргэхсийиҥ. Махтал Аскалон. Үүммүт үтүө сарсыарданан бука бары Сахабыт сирин олохтоохторо эһигини сарсыардааҥы саҥа күн аныттан итиитик уонна истиҥник эҕэрдэлиибит. Ото дьэ биллэрин курдук бу бу нэдиэлэҕэ саҥа күн хаамай отто тапталлаах биэриибит саамай саха телевидениетыгар эрдэ бу тахсар биэриибит сүүрбэ сылын номнуо туолбут эбит Алик. Оннук. Эн хас сыллаахха ыытан дьыбыккыный? Мин 2010 сыллаахха үлэҕэ кэлбитим аан бастаан. 2010-13 сыллардаах үлэлээбитим. Ырааппыт эбит дии. Ыраатан. То мин 2017 сылтан 2022 сылга диэри биир даҕаны күн тохтообокко тиһикпитин бу быһа эфиргэ таххарбытын быспаккабыт, дьону сэргэни Саха сирин уһугуннараммыт, оту үлэлээн-хамнаан кэллэхпит дии. Батта. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Онуттан иннэ диэн тураммыт үгэс курдук күн-дьыл туругун билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга төрдөн төрдөн 3 градус тымныы, күнүһүн хүрбэ аҕыс, 37. Илин эҥэргэ 39, төрдөн аҕыс, күнүһүн 32, 37 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга хүрбэ 2, 35, күнүһүн 15, сүрбэ. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 35, 39, күнүһүн 17, 30 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 38 градус, 4 градус тымныы буһа далта чааска, күнүһүн 33, 38. Арҕаа улуустарыгар хүрбэ 5, хүрбэ 9, күнүһүн 6, 18 градус тымныы. Бу дьаарҕаа улуустарыгар саамай, дьэ, хаамай били Ленскэйгэ сүрүннээн бу 6 градус тымныы буолар. Халыма индигер улуустарыгар сарсыарда 31 төрдөн 3, күнүһүн 31 39. Дьааҥыга төрдөн 2 төрдөн 5, күнүһүн 33 төрдөн 3. Хотугулуу арҕаа улуустарга 32 39 градус тымныы, күнүһүн үрбаҕыс 36. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 32-34 градус тымныы. Күн-дьыл туругун иһиттибит, оттон бэҕэһээ күн устата, ааспыт күн устата республикатыгар туох бэлиэ сонун буолбутун биһиги сонуннардаах кэлиэгэлэрбит кэпсииллэр. Саха сирин информационнай сулууспа сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболорум. Дойду правительствотын тутууга эппиэтинэстээхтэрэ ипотекаҕа сыһыаннаах боппуруостары сайыннарыыга этии бэлэмнииллэр. Холобура, быйыл тохсунньу ыйга бэриллибит ипотека былырыыҥҥы көрдөрүүнү куоһарбытын Марат Хуснуллин иһитиннэрдэ. Онтон ипотека ырыынагын сайыннарар этиитин муус устар ыйга биллэриэхтэрэ. Билиҥҥитэ ипотеканан дьиэни ылыы олус тоҕоостоох буолбут, от ыйыгар ипотеканы биэрии тохтуур уонна уларыы тахсар диэн сурах үгүс дьону ипотекаларыгар ыксатар. Онон билигин чинчийэн, үөрэтэн көрүү ыытылла турар. Саасаадаах федеральнай сокуонугар уларытыылар киирдилэр, ол эбэтэр саалаах дьон 5 сыл болдьох иһигэр медико-таксиологическай чинчийиини ааһар буолуохтара уонна медицинскэй справканы ирдиэхтэрэ. Ону таһынан травматическай бистэлиэттээхтэр уостааҕы сэрэхтээхтик тутталларыгар анал курстар ааһыахтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара сааларын Росгвардияҕа туттараллара ордук диэн сүбэлииллэр. Өссө биир туох бу быйыл автодорожная уулуссаны проспект Михаила Ефимович Николаевиннардылар. Ол курдук дьоннор элбэх биһиэхэ күн аайы звоннаан ыыталлар бу туохпутун разрешениетын уларытабыт туһуохту дьон онно биир этэбин онно туох пропискаларыгар буоллаан сведения паспорте уларыйдаҕынан биирдэ икки нэдиэлэгэр переходик гыныахтаахтар. Онно бу элбэх нарушение буолара туох диэн дьоннор биир ый баарына успейдаан документарын биэрбэттэр. Россия нэһилиэнньэтин ахсаана 0,7 суотай аччаабыт. Ол эбэтэр 146 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспит. Бу маннык иһитиннэриини Росстат оҥордо. 2 сүүс сылга Россия олохтоохторун ахсаана 244 тыһыынча киһинэн аҕыйаабыт. Онон тохсунньу ый маҥнайгы күнүн туругунан дойду үрдүнэн 146 мөлүйүөн киһи баара бэлиэтэнэр. Бу иннинэ 2 сылга нэһилиэнньэ 532 тыһыынча ахсаанынан намтаабыта. Статистикаҕа саҥа холбоспут ДНР ылыныр республикалара Запорожскай уонна Херсонскай областара ааҕыллыбатылар. Көтөр аалларга дьиэ кэргэттэри тус-туһунан олордубат туһунан салгын кодексатыгар уларытыылары киллэрээри депутаттар этии көтөҕөллөр. Манна оҕолор Хас саастаах буолаллара билигин даҕаны чопчу быһаарылла илик. Докумуон ааптардара этэллэринэн, дьиэ кэргэн оҕото 12-титтэн 14-үгэр диэри саастаах буолуохтаах диэн ыйар. Өскөтүн инбэлиит буолаҕына, 18-ыгар диэри көҥүллэнэр. Маныаха сорох авиакомпаниялар оҕолор төрөппүттэри кытта сэргэстэһэн өҥүө кириэһилэлэргэ олорор буоллахтарына, син биир бииргэ олороллорун курдук ааҕаллар эбит. Итиэннэ билиэти ким урут эбэтэр хойут хайдах броньнаабытын броньнаабытынан олордоллор. Киин куоракка арыллыбыт айар медиа-оскуола мантан ыла креативнай толкуйдаах ыччаты түмэн, кинилэргэ көмө-тирэх буолуо, үөрэх ыытыаҕа. Быйыл бу тэрээһин муус устар ыччат фестивалын иитинэн ыытыллар уонна хас даҕаны хайысханы хабыаҕа. Ол курдук 100 ыччаты суруналыыстыка эйгэтигэр, видеоблогер өрүттэригэр уһуйуохтара. Ону сэргэ уопуттаах специалистэр эдэр дьоҥҥо медийнэй үлэ ымпыгын-чымпыгын сиһилии кэпсиэхтэрэ. Усустар фестиваль иһинэн Сулустар республикатааҕы вокальнай күрэхтэһии Юрий Платонов аатынан Эстрада Судаарыстыбаннай театрыгар төрдүс төгүлүн ыытыллар. Билигин 15 эдэр ырыаһыт улуустарынан сүүмэрдээһини ааһан Эстрада театрыгар уһуйааччыларын таллылар. Кинилэри республика биллэр артыыстара сыанаҕа хайдах туттарга-хаптарга ыллыыр сатабылга үөрэтиэхтэрэ. Ол кэннэ ырыа күрэҕин финалыгар биэс киһи тахсыа. Кинилэр ааттара олунньу онус күнүгэр биллиэ. Гран-при хаһайына 115 уһуйааччы бүөһэттэ тыһыынча солкуобайы тутуоҕа. Бу отборочный этап бүтэһик күнүгэр сайаапканы ыыппыппыт. Онтон бу именно отборга киирэн кытта сылдьарбыттан бэйэм астынабын уонна дуоһуйабын. Бэлэмнэнии Оттон күүстээхтик барда диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргэ бу отборга мин хаҥарыан ыллыбын. Гаврил Николаев репертуарыттан доҕоруом мин диэки көрүү диэн ырыатын бүгүн ыллыам. Бу чааска тахсар сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күҥҥэ биэрэбин. Көрсөххө диэри. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика ди. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Биир идэлээхпитигэр Алексей Семеновка махтал буолун. Онтон республика дьэ республика тула туох буола турарын биһи бар бу сырды биллибит. Биллибит. Оттон билигин би салгыы аны гороскопка астро сонуннарга киирэбит. Хой, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун уонна доҕотторгун кытта биир тылы булан, саҥа дьыаланы саҕалыыргытыгар табыгастаах күн. Ол эрээри саҥа дьыала тулууру ирдиир. Оҕус, харчы боппуруоһугар сэрэхтээх буол, күннээҕи ороскуоккун эрдэттэн былааннаан тутуннаххына, элбэх үптээх саҥа этии киириэн сөп. Кинигэ аахтаххына, санаалыын чэпчиэҥ. Игирэлэр, элбэх аһыырыҥ доруобуйаҕар охсуулаах буолуон сөп, онон аскын көрүнүөххүн наада. Оччоҕуна сэниэ да баар буолуо, санааҥ да көтөҕүллүө. Арак, иллэҥ кэмҥин бэйэҥ сөбүлүүр дьарыккарана, чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ көмөтүттэн аккаастамматыҥ ордук. Хахай, кэлин үлэҕэр сыһыаныҥ набараабыт курдук, онон үлэҕэр болҕомтолоохтук сыһыаннас. Эмискэ этии киирэрин тутатына толор, оччоҕуна бииргэ үлэлиир дьонуҥ болҕомтотун ылыаҥ. Кыыс, сөбүлүүр дьарыккын була иликпин дии саныыр буоллаххына, бэйэҕин араас эйгэҕэ боруобалаан көрөргөр табыгастаах күн. Ол дьарыгын үөрүүнү уонна бэйэҕэр эрэли үөскэтиэ. Ыйааһын. Эйиигин тулалыыр дьоҥҥо санааҕын кистээбэккэ этэргэ үөрэн, аһаҕастык сыһыаннас. Чугас киһиҥ эн болҕомтоҕор олус наадыйар. Скорпион. Ис туруккар эрэнэн, сүрэҕин тугу сипсийэрин иһит, сөптөөх суол онно сытарын умнума. Туора дьон саҥатын истибэтиҥ ордук, чугас киһигин бырастыы гынар кэмиҥ кэлбит. Охчут. Айылҕалыын алтыһыы, санааҕын уоскутуу өйгүн сааһылыыргар көмөлөһүө. Кистэнэ сылдьыбыт өрүккүн арыйар этии киирдэҕинэ, туора турбатыҥ ордук. Баттыы сылдьыбыт санааҕын киэр гынан, үөрүүнэн олорор кэмиҥ кэллэ. Чубуку. Чугас киһигин сүтэриэххин баҕарбат буоллаххына, үгүс бириэмэни кинилиин атаара сата. Үлэҕэр билигин саамай эппиэтинэстээх кэм, онон үлэҕэр болҕомтолоох буоларын ирдэнэр. Күрүлгэн. Эти-хааны чэбдигирдиинэн дьарыктаныаххын наада, бүгүн сүдү быһаарыныылары ылымматыҥ ордук. Киэһээҥҥи күлэйи тохтотон, иллэҥ кэмҥин дьиэҕэр атаар. Балыктар. Иэйииҥ кирдэҕинэ мүччү туппакка айар үлэнэн дьарыктанаргар табыгастаах күн. Бииргэ үлэлиир киһигин кытта өйдөспөт буолуу баар буоллаҕына, биир тылы булаҥҥыт, сөптөөх санааны ылыныҥ. Сулустар киһи дьылҕатын сабаҕалыахтарын эрэ сөп, оттон киһи олоҕун уонна дьылҕатын бэйэтэ оҥостор күндү көрөөччүлэр. Ханатабыт биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир сарсыардааҥы илдьиттэргитин, суруктаргытын, эҕэрдэргитин биһиэхэ ыытан иһэн быыс булларбыт эрэ биһи ааҕыахпыт. Оннуттан бүгүн биһиги оонньуулаах кэлэн турабыт манна. Оннук, оттон биллэрин курдук бырааһынньыктааҕы нэдиэлэ буолар буллаҕа дьэ. Биһиги тапталлаах биэриибит, саҥа күммүт бу олунньу тохсус күнүгэр хүүрбэ хылынара түгэр. Бу аһаҕас эпииргэ тахсан, бастакы хараҥаччылары таһааран, бу ыытааччылары бэҕэһээ бу Геялаах Алексей Лукин оонньоппуттара дии. Оннук Кимнээх бу хаҥа күнү ыыппыттара диэн онно хоруйга сөптөөх эппиэтэ Анна Кириллина уонна Кастас Марсан этэ хэптэ. Онтон биһиги бүгүн оонньотор, биһиги бүгүн ыйытыыбыт. Дьэрэ бу саҥа күн аан бастакы салайааччыта сүүрбэ сыл анараа өттүгэр ким эбитий? Ону эһиги WhatsApp нүөмэргэ ыытаҕыт 894 279 22 62 нүөмэр уларыйбатах эбит. Хайыы онон бэйэҕит сөптөөх эппиэттэргитин ыытыҥ уонна биһиги кыайыылаахпытыгар Сөптөөх хойутуп ыыппыт ааҕааччыларбыт, көрөөччүлэрбит бу курдук олус үчүгэй бэлэҕи тутуохтара. Икки ыйытыылаах буолуохпут, онон бастакы бу ыйытыыга сөптөөх эппиэти күүтэбит. Салгыы нибит тиэкэриллээхтик хардыылаан иһэбит, онтон билигин дьэ сюжеттарбытыгар киирэбит. Айта. Оннук оттон биллэн турар бу саҥа күн корреспонденнарынан иһиэттэрэр буоллаҕа дии. Биллэн Кинилэр турар. сүүрэн-көтөн бу сөптөөх интэриэһинэй сюжеттары оҥороллоруттан биһиги биэриибит таҥыллан тахсар. Онуоха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин олохтооҕо Юрий Ксенофонтов тарбаҕар талааннаах уус киһи эбит. Кини суоппар идэлээх, ол гынан баран оттон ымпыктаан-чыппыктаан бу тэлгэһэтин уурбут-туппут курдук оҥорор эбит, хомуйар эбит, онон дьоннор сөҕүөхтэрин Сөҕүөхтэрин курдук идеальныйдык хаарын күрдьэр эбит доҕоттор. Ол туһунан билигин биһиги коллегаларбыт ыыппыт сюжеттэрин көрүөҕүҥ. Үс оҕолоох Ксенофонтовтар дьиэ кэргэн 2011 сыллаахха Хара бөһүөлэгэр ипотеканан чааһынай дьиэни атылаһаннар көһөн кэлэн манна олохсуйбуттар. Суоппар идэлээх Юрий Ксенофонтов өр сылларга Майаҕа Кыталык оҕо үҥкүү ансаамбылыгар суоппардаабыт. Онтон бу сылтан улуустааҕы физическэй культура уонна спорт управлениетыгар суоппарынан киирэн үлэлии-хамныы сылдьар. Ордук өрөбүл күҥҥэ эбэтэр үлэтин быыһыгар бириэмэлэннэҕинэ хаар түстэр эрэ, тэлгэһэтин хаарын кичэллээхтик күрдьэр. Ата оттон маннык күрдьэрбит биһиэхэ оттон оҕордохпутуттан аҕабыт дьоммут маннык такыйаннар маннык постоянно күрдьэбит була. Бастыы хаары маннык тугунан котоктаахпын. Ону котогунан бастаан түспүт хаары хайыыннар били котоктаан били чэбди оҥоро сатыын. Онто чөдү тоҥоро буолбутун кэннэ дьэ биирдэ хаар түстэҕинэ күрдьээн. Хаайын этэринэн улахан уһаайбаны олох түргэнник күртэҕинэ икки чааһынан бүтэрэр эбит. Хаар хайдах түспүтүттэн көрөр. Халыҥнык түстэҕинэ өр күрдьэҕин үлэлээх соҕус буолар. Ордук саас хаар үгүстүк түһэр, тибии тибэр диир. Былыргы мас туора күрдьэх баччааҥҥа диэри абырыы сылдьар диир. Итиэннэ аныгы матырыйаалтан оҥоһуллубут поликарбонат күрдьэҕинэн үксүн туттабын диэн үлэһит киһи үөрэ сэһэргиир. Бэйэн хараҕын тугунан хайын була. Тэндээҥин барытын. Холобура ханан оҥхойдой туохтааны көннөрөн биэрэ дьаан. Таптайбакка хайаахаккын таптайаан хайын дыйылла даҕаны. Онду бодаттан хаар бэйэтэ маннык хайдах хайынна. Быйыл хаар элбэх да? Быйыл чараас кудукча. Тахас бар түйө. Былырын былырын холоотоххо былырын хаар халыҥ этэ былырын. Өрүү маннык олорон. Аа, наар маннык аха. Хаар күрдьэ сылдьан арааһы бартын саныыгын, толкуйдуугун, сибиэһэй салгын сиэн чэбдигирэҕин диэн хаһаайын санаатын үллэстэр. Бу курдук тыа сирин биир холобур буолар ксенофонтовтар тэлгэһэлэрэ уурбут-туппут курдук тутуулаах орун оннугар турар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания оҕолорго анаан уруһуй күрэҕин биллэрэр. Уруһуйгут Айтал уонна Аптаах күүс ойуулукка олоҕуруохтаах. Үлэҕитигэр баай толкуйгутун, уруһуйдуур дьоҕургутун арыйыҥ. Күрэххэ үстэриттэн алталарыгар уонна сэттэлэриттэн уоннарыгар диэри саастаах оҕолор кытталлар. Ойуулугу экраҥҥа көстөр QR-коду даҕайан киирэн көр. Сайаапкаҕытын уонна үлэҕитин олунньу 13 чыһыатыгар диэри tokufest.ru сайтка күүтэбит! Эси төгүл үүмүт үтүө сарсыарданан күндү биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит, санатабыт эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Оттон бу күннэргэ саҥа күн биэрии сүүрбэ сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтииринэн биһиэхэ бу саҥа күн биэрии үлэлиирин тухары үлэлээн-хамнаан айан-тутан ааспыт биһиги кэллиэгэлэрбит, үтүө доҕотторбут ыалдьыттыыллар. Ол курдук оттон биһин биһиэхэ кэлэн олороллор Евгения Андросова уонна Татьяна Филиппова долгуйдум доҕоттор бырастыгыныҥ. Оннуттан кэпсэтиибит тута хаҥалыыр буоллахпыт. Хаҥалыыр буоллахпыт. Татьяна, эн билигин бэйэҥ үлэлии хамныы сылдьаҕын, бу саха телевидениеттэн ханна даҕаны ырааппакка, бэйэҥ бу тапталлаах үлэҕэр үлэлии сылдьаҕын, Саха сирин информационнай биэриигэ билигин корреспонденныгын уонна ыытааччы быһыытынан үлэлии сылдьаҕын дии. Аха, чотаан бастаан хаһан кэлбиккитий бу саҥа күҥҥэ уонна эһиэхэ саҥа күн бу аан бастаан үлэлииргитигэр тугунан өйдөнөн хаалбытай? Бастакы күҥҥүт буоллун. Жанета Салык. Мин бу саҥа күҥҥэ кэлиэм иннинэ спортивный редакцияҕа үлээбитим, хэттэ сыл курдук. Уонна Сэргэлээх студияҕа студенный сылдьан, уонна түннүк оҕо программа биэриитигэр редактордаабытым сөп. Ол иһин иһин опыттаах киһи кэллэҕим дии. Саҥа күҥҥэ улаана 2010 сыллаахха кэлбитим, декрет кэнниттэн. Бастакы оҕобун оҕолонон бараммын сөп. Онно улаана миэхэ барыта саҥа этэ, тоҕо диэтэххинэ мин спорт эйгэтигэр сылдьан били маны биир эйгэҕэ сылдьар булаам дии. Онтон саҥа күҥҥэ туох баар эйгэ барыта баар. Уонна киһи төбөтүнэн толкуйдаан идея киллэрэн барытын саҥаттан саҥаны маннык билэн көрөн бастаан биллэн турар ыарахан этэ. Онтон кэнники син үөрэнэн наһаа үчүгэй буолбута. Ото Татьяна? Отон телевидение умсугутуулаах, алыптаах эйгэтигэр миигин саҥа күн киллэрдэҕэ дьэ. Хэп сиэтэн киллэрбитэ, ол иһин мин бу биэриигэ олус махталлаахпын, мантан үүнэн-сайдан таҕыстаҕым дии. 2011 сыллаахха аан бастаан эфиргэ тахсыбытым. Эдуард Турдыаҕы кытары эфиргэ тахсыбыппыт. Балай эмэ авторитеттаах Оннук буллаҕа дьэ, профессионал. Ол иһин оттон били аан бастаан ыытар киһиэхэ диэххэ да, биллэн турар долгутуулаах этэ. Ол эрэн оттон Эдуард Турдыаҕы кытта тахсар диэн чиэс бочуот буллаҕа диэ. Наһаа үчүгэй эрэллээхтик, үчүгэй баайдык биэриини ыытааччыбыт. Киһи олоҕун тухары туоххара үөрэнэр дии. Ханна эрэ сылдьан уһуйуллар, тугу эрэ көрөр-истэр. Эһиги бу саҥа күнтэн тугу ылбыккытый, туохха үөрэммиккитий, туохха көмөлөспүтэ дии саныыгытый? Саҥа күн миэхэ наһаа көмөлөспүтэ. Тоҕо диэтэххинэ, саҥа күн мин биһиги үлэлиирбитигэр онтон оччолортон уже маннык ымчылый таха популярнай была дии. Ол иһин наһаа элбэх маннык реклама оҥотторо кэлэллэр этэ предпринимателлэр. Аха, онно инник рекламный сюжет игин оҥорон саҕалаабытым. Онтон ол клиеннар иккистээн, үһүстээн кэлэн эйиэхэ оҥотторуохпутун баҕарабыт. Ол кэнниттэн атыыбыт барда диэбит курдук оннук гынан Төһүү күүс буолар Да, реклама туоһугар эйгэтигэр онно киирэн хаалбытым. Ону билигин былаана бу эйгэҕэ үлэлии сылдьабын. Холобура, онно мин санаабар саҥа күн элбэх кылааты укпут дии саныыбын. Онтон Евгения билигин ханна үлэлиигиний? Аха, мин былааны билигин маркетинг, СММ, продюсирование диэн дьарыктанабын. Ин биир идэҕэр ол чугас эбит дии. Да, чугас, аха. Уонна опытым былаана, рекламный опытым саҥа күнтэн саҕаланнаҕа дии. Ол это, ол это хайыы-үйэ уонтан сыл тахсыбыт. Олох ырааппыт эбит дии. Да. Татьяна, оттон эн эйиэхэ туох опыты? Миэхэ биллэн турар. Оттон мин манна бу уоттаан көрдөхпүнэ уонтан тахса сыл ааспыт эбит. Эп саҥа күҥҥэ үлэлээбитим. Ол кэмҥэ биллэн турар саҥа күн элбэх дьону кытта кэпсэтэргэ, билсэргэ, камера хайдах туттарга, саҥарарга, иҥэрэргэ барытыгар үөрэттэҕэ дии. Оччолорго үлэҕэ киирэрбэр Татьяна Владимировна Бурцева салайааччы этэ. Кини миэхэ сүбэлээбит сүбэтэ мата күн бүгүҥҥэ диэри оттон төһүү күүс күүс буолар диэххэ сөп. Ото дьэ хаамай көрүдьүөс кэмниит өйдөөн хаалбыт түгэннээххит холобура мин бэйэбинэн ылан көрдөхпүнэ бу студияҕа ыытылырдахпытына уоппут баран хаалар этэ. Оннук буллаҕа дии. Ыалдьыт кэлээччитэ оһуох, оннук булааччы да. Бу холбонууга туох барыта буолааччы дии Женя. Хороҕор билеттон техническэй даҕаны кыһалҕа үөскээн хаалааччы, ыалдьыттар хойутаан хаалааччылар. Да онно дьэ биһиги Эдуардтыын олох биле балаһыанньаттан наһаа үчүгдүк тахааччыбыт. Бу билигин өйдөөн көрдөхпүнэ Эдуард ырыа даллыыр этэ, хоһоон да ааҕар этэ. Сөп били бириэмэни ровно бириэмэҕэ хөп түбэһиэхтээх буллаан же. Оннуттан наһаа үчүгдүк диалогтары токкуйдуур этибит. Сөп сайынан сэргэх баайдык аһааччы бери. Онно биллэн турар бу көстүбэт биһиги күүстэрбит быһа бары сыа-сам курдук тутаммыт балаһыанньаттан хайдаары тахсабыт дии. Быһа биир онон туох баар буолуон сөп буоллаа дии. Женяҕа? Ото ханнык эрэ кэмҥэ саҥа күн туохха тахса сылдьыбыта в записи. Аха, онно буллаҕына биирдэ ыалдьыппыт кэлбэтэҕэ. Ону хайдах гынабытый маннык балаһыанньаттан эмэ тахсыахха наада буоллаҕа дии. Ону чэ Женя эн ыалдьыт буол диэн. Онно Өйдүүбүн төнүм Женя. Да, да, да. Били соҕурууттан хайыра дойдуттан кэлбитин. Да, кэргэммин кытта уонна табаарыстарбытын кытта маннык Байкалга дылы автопробег оҥорбуппут сэ. Ону давай ону кэпсээ диэн срочно таҕыс диэн ону хайахпыный таҕыстаам диэн маннык туох этэ ким эрэ туфля булан биэрдэ ким эрэ маннык платье сирейин оҥоростулар оҥоростулар уонна оннук киирэн кэпсээбитим уонна кимиэхэ да эппэтэҕим оннук тахсабын игин диэн ону ол да буоллар дьон бэйэтэ көрбүттэр этэ тоҕо эппэтин дии дии өссө кыыһырбыттара кимнээҕэр туһалаах олус интэриэһинэй кэпсээн буолан тахсыбыта буолан тахсыбыта киһи бэйэтэ ыалдьыт буолан кэлэрэ туспа быһылаах дии Да, туспа. Олох атын киһи атындык бу билигин онноҕор атындык хайдары. Мин эмиэ наар били дьонтон ыйытаһыртаҕым дьэ. Чэ кэпсээн наар ыйытыы Ирдэбил берэһыртаҕым бөҕөтө дьэ. буолаҕын. Оннук буоллаҕа дьонтон билигин бу бэйэн эппиэттээри гынаххына киһи хайыыр эбитчи олох атын. Долгуйар. Турукка киирэр эбиккин. Онотон дьэ үлэлии сылдьыбыт бу биир идэлээхтэргитин, ол кэми ахтан-ханаан таарыйатын бэйэҕит истиҥ тылларгытын тиэрдиҥ. Аты мин саҥа күҥҥэ үлэлээбит сылларбын наһаа үчүгдүк саныыбын. Мин манна бу коллективка үлэлээн наһаа элбэх табаарыстарданным, баччааҥҥа дылы кэпсэтэбит уонна Бурцева Татьяна биһигини наһаа үчүгдүк маннык түмэн илдьэ сылдьыбыта. Төрөөбүт күммүтүн бары хайаан даҕаны төрөөбүт күннэрбитин ылар этибит. Мин төрөөбүт күммүн ыам ыйыгар Эдуард Урдухтын ылар этим. Уонна оннук ким эрэ төрөөбүт күнэ буолар буоллаҕына продюсер диэн аныыр этэ. Оннук үчүгэйдик туох оонньуу курдук барар этэ. Ол иһин коллегаларбар баҕарыам этэ дьолу, доруобуйаны. Онтон мин бу саҥа күн билигин үлэлии сылдьар кэлликтиибигэр уонна бу саҥа күн историятыгар оттон бэйэлэрин суолларын-иистэрин хаалларбыт бары эмиэ биир идэлээхтэрбин эҕэрдэлиибин. Куруук айар аартыктара арыллан истин, ситиһии, үөрүү куруук аргыстаһаартын. Наһаа үчүгэй кыргыттар сарсыарда кэлэ сылдьыбыккытыгар эһиэхэ махтал буолун оттон бу курдук өрүү кыраһыабай хандаархай буолуҥ. Махтал. Ото биһиги оонньуу билэрбиппит дьэ хайыы үйэ бу аҕыһы хас сааһытай? 13 мүнүүтэ 13 мүнүүтэ ааһыта. Сөптөөх хоруй кэлбитэ. Онон ыйытыыбыт туох диэн этэй? Саҥа күн бастакы салайааччыта ким этэй диэн. Манна үксүн ынырык элбэх хоруй кэлбит Олег Марков да диэбиттэр, Талбан Олег Колесов диэбиттэр, Татьяна Бурцева да диэбиттэр. Оттон сөптөөх эппит биһиэхэ Антонина Афанасьевна Новгородова буолар. Кини оттон биллэн турар бу саха телевидениетэр билин бу күҥҥэ диэри үлэлии-хамныы сылдьар, Геван оттон бары билэр. Биэриибит режиссера. Режиссера Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына. Онон бу кыайыылаахпыт биһиэхэ 7996 нүөмэринэн бүтэр, сибээскэ таххыахпыт. Бирииспит туох этэй? Бирииспит буллаҕына биһиэнэ плеть. Наһаа үчүгэй сып-сымнаҕас саҥа күн диэн суруктаах плед. Бу плетинэн суланама сып-сылаас сарсыарда саҥа күнү көрөҕүн. Күндү көрөөччүлэр, өссө даҕаны биһиги кэпсэтэр кыра бириэмэлээхпит. Ити курдук оттон билигин кыайыылаахпытын эфиргэ таһаарабыт да суох туспейдаан. Дьэрэ. Дьэрэ кыайыылаахпытын таһаарабыт билигин доҕоттор. Дьэрэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, кыйылаахпыт. Оттон бу эн сөптөөх хоруйу аҕыһы уону сааһыта ыыппыккын. Хайыыйа Антонина Афанасьевна Новгорода диэбиккинэн бу... Аатын ким диэний? Лена Семенова диэммин. Лена хантан эрийэҕиний? Мэҥэ Хаҥалас Хара нэһилиэгэр. Мэҥэ Хаҥалас Хара нэһилиэгиттэн. Эйигин бу кыайыыгынан истиҥник эҕэрдэлиибит, бириискин хайдах ыларгын эрийэн сиһилии быһаарыахпыт. Махтал буоллун диэн эйиэхэ хоруйун. Махтал. Сон салгыыбын. Сибиир күүстэрэ газ утаҕынан Кытайга хачайданар күөх төлөн рекорднай таһымын таһардылар. Олунньу үс күнүгэр Газпром компания суукка иһигэр хачайдыыр гааһа историческай кирбиини куоһарбытын мэктиэлээтэ. Бу иннинэ тохсунньуга эмиэ түөрт төгүл рекорд олохтоммутун иһитиннэрбитэ. Быйыл бу магистралынан 30 миллиард кубическай метр гааһы аһардыахтаахтар. Салгыы Кытай 25 сылга 38 миллиардка тиийэ үрдэтиэхтэрэ. Сантабын Кытай Народнай Республикатыгар Сибиир күүстэрэ ситиминэн Чайындатааҕы сир баайыттан күөх төлөнү сыллата хачайдылар. Дьокуускай куоракка 974 киһи үлэтэ суоҕунан дьарыктаах буолуу сулууспатыгар учуокка турар. Кинилэр олунньу ыйтан үрдээбит босуобуйаны ылыахтара. Төлөбүр сууматын кээмэйигэр кэлиҥҥи үс ыйдаах хамнас уонна оройуоннааҕы коэффициент учуоттанар. Итиэннэ аҕа саастаах бизнеһи эргиппэт, пенсияҕа тахсаары сылдьар үлэтэ суох дьоҥҥо ананар. Онтон босуобуйа нэһилиэнньэ дьарыктаах буолтун туһунан саҥа сокуоҥҥа олоҕуран үрдээтэ. Туһааннаах докумуоҥҥа президент Владимир Путин илии баттаан түөрт түһүмэҕинэн олоххо киллэрэр. Ол курдук бу балтараа тыһыынча алын кээмэйэбит буоллаҕына билигин 1611 солкуойга тэҥнэстэ уонна бу Дьокуускай куоракка 4 бырыһыан оройуоннай коэффициент эбит буоллаҕына билигин 2255 буолла. Онтон үрдүк кээмэйи этэр эбит буоллахха 13 тыһыынча сэттэмэһэ 39 солкуобай буолбута онно бу районный коэффициент эбиллэн 19 тыһыынча 2 35 солкуобайга тэҥнэстэ. Россияҕа медицина үлэһиттэрин өйүүр эбии миэрэлэри толкуйдууллар. Чуолаан, сыстыганнаах ыарыылары эмтиир балыыһалар үлэһиттэрин өйүүр туһунан боппуруос турар. Билигин бу өттүгэр аһаҕас боппуруостар үгүстэр, ол иһин анал бөлөҕү түмэн, нормативнай хонууга тыҥаабыт кыһалҕалары быһаара охсорго сүбэлэстилэр. Онно кадрдарынан хааччыллыы, үбүлээһини улаатыннарыы барыта киириэҕэ, ону барытын сааһылаан, түмүгүн сотору кэминэн таһаарыахпыт диэн доруобуйа харыстабылын миниистирэ мэктиэлээтэ. Бэнидиэнньиктэн искэн диспансерын саҥа дьиэтигэр бастакы пациеннары көрөн саҕалаата. Онтон искэн саҥа киинэ олунньу икки күнүгэр арыллыбыта. Бастакы көрдөрүнээччилэр сууккаҕа 220 киһини көрөр кыахтаах поликлиника салаатынан аастылар. Икки чаас иһигэр сүүрбэ киһини сыныйан көрдүлэр-иһиттилэр, салгыы атын салааларын аа-дьуо түһүмэҕинэн арыйыахтара. Туох баар туһалаах малынан салынан, оборудованиеннан толору хааччыллыбыт кииҥҥэ былаан быһыытынан сылга сүүрбэ тыһыынча пациены көрүөхтэрэ. Оттон бу биһи республикабыт үрдүнэн олус суолталаах уонна үөрүүлээх даҕаны түгэн буолла. Өр сылларга бу онкологическай диспансер кыра, кыараҕас зданиеларга үлэлии олорбут эбит буоллаҕына, билигин буоллаҕына аныгы оборудованиелаах, киэҥ-куоҥ, ыарахаттарга табыгастаах саҥа зданияҕа көстө. Онон бу барыбытыгар, быраастарга даҕаны, көрдөрөр да дьоннорго олус улахан суолталаах событие. Сахалыы остуол оонньуутугар оҕолорго республика чемпионата ыытыллар 2006-тан 2015 сыллааҕы төрүөх оҕолорго диэри хабылыкка уонна хаамыскаҕа күрэхтэһиигэ уопсайа 18 хамаандаттан 212 спортсмен саастарынан 5 бөлөххө араарыллан күрэхтэһэллэр. Икки күн устата кыттааччылар хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин сатабылларын барытын ууруохтара. Оттон бүгүн түмүктүүр күҥҥэ оонньуу халыыбаларыйан түөрт көрүҥҥэ тыҥааһыннаах киирсэлэри күүтэллэр. Бу уратыбыт диэн былырыыҥҥыттан ыла бу первенство иһигэр өссө спартакиадаҕа зачет биэрэр оҕолор кыттыыны ылаллар. Ол аата 14-16 саастаах, 14-15-16 саастаах оҕолор иккилии кыыс, иккилии уол сарсын түөрт көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Онно ол иһин буолла бу спартакиадаҕа киирбит буолан билигин республикаҕа киэҥник тарҕанна уонна элбэх даже Мирнэй куораттан, Алдан куораттан тиийэ манна кыттыыны ыла кэллилэр. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күҥҥү ситиһиилээх буоллун, көрсөххө диэри. Алексей Симонов эппитин курдук, саҥа күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Оттон биһиги иннибит хоту эрэллээхтик айаннаан иһэбит. Ото билигин хас биирдии улууска, хас биирдии дэриэбинэҕэ аһы түргэнник бу тиэрдэн биэрэр өҥөтө сайдан иһэр. Ото биллэн турар суши, муши, пицца, хас биирдии отон ыал күтүлээх аһа буолар булаа дии. Онон бу туспа болҕомтону торт оҥоруутунан дьэ бу хайа эрэ нэһилиэккэ эмиэ түргэнник тиэрдэн биэрэр өҥө баар буолбут эбит. Дьэрэ үөһэ бүлүүлэр болҕойуҥ, эһиги биир дойдулааххытын көрдөрөллөр. Ахсынньы ый бүтүүтэ Үөһэ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо Анастасия Тумусова минньигэс астаах студиятын үөрүүлээхтик арыйбыта. Бэйэ дьарыктаах буолуу бырагырааматыгар социальнай хантараак нөҥүө киирсэн 500 тыһыынча суумманы ылан, туттар малларын байытан, саҥардан, олус сырдык, үлэлииргэ тоҕоостоох гына оҥостубут. Араас аһы барытын астыыр дьоҕурдаах, элбэх оҕолоох ыал ийэтэ билигин сүрүннээн туортарынан дьарыктанар. Уһунаайка диэн ааты ылан, дьон-сэргэ сөбүлээн хакаастыыр туортарын күн ахсын манна астыыр. Медовый торт ырысыаба иһэр туох барыбыт киэнэ биир но хас биир оҥорор киһи киэнэ иһэр медовойбут барыбыт киэнэ тус-туспа буолар кремыт соотношениета коржиктарбыт халыҥа эмиэ даҕаны биир ырысыаптан барыбыт киэнэ хас киһи киэнэ барыта иһин бир араас-араас буолар. Аан бастаан буоллаан икки хымыытылабыт. Бу биир хымыппын уже алдьаттым. Уонна бу ыйааһыҥҥа ууран бараммыт сымыыппытын айдьытан баран кутабыт. Мин водяной баняҕа буһарабын. Бу 200 грамм саахар. Саахарбын кутабын. Онно уже курдук биир чайная ложку туус. Эбэһээтиннэ туустуубун. Туустаабат дьоннор бааллар, мин бисквиттарбын барытын туустуубун. Уонна сода, эмиэ биир чайная ложку. Кыратык с горкой буолуон сөп. Уонна 100 грамм арыы кутабын. Уонна биоһун аҕыһуон грамм мүөт кутабын. Мүөт буоллаҕына цветочнай, гречишнай, липовай араас мүөт буолар, ону мин цветочнайы ордоробун. Гречишнай буоллаҕына үчүгэй баҕайы, но аһара тухтаахпын. Бу 7 грамм буолла. Ылабын уонна бу водяной баняҕа ууруом иннэ эбэһээт иннэ буккуйабын. Эп тоҕо диэн буоллаҕа водяной баняҕа сымыыта буһан хаалбатын диэммин. Миксердиэххэ сөп. Ну бу саахары кытары эбэһээтинэ хайыахтаах сымыытын буккуллуохтаах биир консистенция буолуохтаах. Вот. Гынан баран водяной баняҕа уурабыт. Уонна бу маҥка маассам үллүөхтээх. Ити үллэр кэмигэр буоллаҕына бурдукпун иидэлээн кутабын. Хас биирдии асчыт хайаан даҕаны кистэлэҥ ньымалардаах, бэйэтэ туспа сатабыллаах буолар. Анастасия үлэтин таптыыра, хайдах тутта-хапта сылдьарыттан эт харахха көстөр. Бу скалкам буоллаҕына пластиковай турба баарбыт ити. Онон оҥотторбутум. Бу көрөргө курдук биир да грамм да бурдук туттубаппын. Бу мас эбитэ буоллар, сыстыы эбитэ буолуо. Мас буотах буолан сыстыбат. Бу ковриктарым буоллаҕына түөрдүн даҕаны 30 сантиметрдаахтар. Түөрдүн да 33 диэн. Бу маннык ковриктар үс тыһыынча үс тыһыынчаҕа дылы маннык буһарыаххын сөп. Хатта отой били эргэрэн эргэрдэ дии санаатаххына хайыгын уларытаҕын. Коржиктарым уже бустулар. Маны тиэрэ быраҕабын. Маннык суол да хаалбат бу. Билигин торпут креммытын оҕустубут, креммыт хойуута маннык буолуохтаах. Бу именно пропитка крема диэн. Нык подложкабыт түгэҕин ыламмыт кремниибит. Онно бу коржикпытын ылан уурабыт. Кыратык прижимайдыыбыт, баттыы түһэн биэрэбит уонна бачча крема ууран бараммыт үчүгэй баайтык тарҕатан кээһэбит. Бу именно пропитка крема буоллаҕына медовайга где-то 3 миллиметр быһалаах. Ото бу отой хайыахтаах мин элбэх кремнээҕи сөбүлүүбүн. Ол иһин бу маннык бэйэм көрөммүн. Аха, тутулуктаах. Например, сыырын элбэх буоллаҕына хайыр форматын тутар, конечно же, но более өр пропиткалыыр диэбит курдук. Кремын консистенциятыттан тутулуктаах. Кремин төһө хойуу убаҕас буоларыттан, төһө түргэнник пропиткалыыр онтон эмиэ. Туохтан да толлубакка сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктанар буоллаххына, барыта сөрү-сөпкө табыллан иһиэхтээх. Анастасия Тумусова Уһунаайка дьиэтээҕилэригэр даҕаны, биир дойдулаахтарыгар даҕаны үөрүүнү аҕалар үлэтэ инникитин өссө үрдүк чыпчааллары дабайыа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү көрө аҥара наһаа үчүгдүк туорт астыырын туһунан көрдүбүт. Чахчы даҕаны оттон бу биһиги саҥа күн биэриибит. Бу саҥа көрдөрө иһитиннэрэр хампаанньа иһинэн тахсар биэриилэрин барытын түмэр уонна кинилэр дьоҕус нуучча тахабын кыра мини варианнарын. Аха, рубрикаттан хал хиэттерен батта бу холор сыһырыттан хиэттерен. Доруобуйа буоллун, култуура буоллун, спорт буоллун, асчыттар буоллун, бүс бүтүннүү барыта бу саҥа күн биэри иһинэн түмүллэн тахсар уонна сарсыарда иһиэхэ көрөөччүлэргэ тиийэр буолар. Ото бэл диэтэр Алик бу саха хатаабата хуох диэн биэрии аан бастаан бу саҥа күн иһинэн эмиэ сыһыарыы курдук саҕаламмыта. Дьэ онтон көрөөччү болҕомтотун ылан бэйэтэ туспа биэрии буолбута. Оннук бөҕө буолла. Ити курдук барыта сайдан иһэр. Күнү доҕоттор оттон биһиги мааҕын биэриибит саҕаланыытыгар эрдэн аһарбыппыт курдук биһиги бүгүн эмиэ икки оонньуулаахпыт, икки сайытыылаахпыт. Оонньуубут бирииһэ олус үчүгэй. Көрдөххө, боростуой баҕайы уу иһитин курдук буолан баран, саамай сүрүнэ манна саҥа күн диэн суруктаах. Чэй бытыылка дии. Мин маннык бэйэбэр ылыахпын баҕардым. Отуйан ылар кыаҕа уох Ол иһин биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр оонньуу биллэрэбит. Онон иккис ыйытыыбыт маннык диэн. Дьэ, оттон хас биирдии ыытааччы бу бэйэтэ буочардаах туспа буочардаах буолар дии. Онтон бу урукку кэмнэргэ ыыта сылдьыбыт биир ураты ыытааччылаахпыт этэ. Баар буолла билигин. Кини биэриитин ырыанан саҕалыыр этэ. Дьэ кимий? Дьэрэ доҕоттор, таайыҥ ханнык саҥа күн ыытааччыта хас биирдии биэриитин ырыанан-тойугунан саҥалыыр этэй? Биллэн турар, маны барытын хоруйдаргытын батсааппытыгар ыытаҕыт. Батсааппыт нүөмэрэ бу эһиги экраҥҥытыгар көстөр, онон туттумахтаан, хайаҕыт бастаан кинини таайар эбитий. Дьэрэ, онтон бу сөптөөх хоруйдары хайыы үйэттэн ыыталаан эппиэттэри ыыталаан эрэллэр гынан баран манна Петр Кулаковскай да Кулаковскай диэбиттэр, Марк Егоров, Эдуард Турдых диэбиттэр уонна Амор да диэн кэллэ. Оттон колледжка үлэлээбиттэр диэбиттэр. Биллэн турар бу саҥа күн иһинэн олус элбэх эстрада дөрөһүттара ыытан ааспыттара тиилээн саҕалаан уонна оттон бу телевидение эйгэтигэр күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии хамныы сылдьар ыытааччылар оттон кузница курдук буолар буоллаа дии саҥа Биллэн турар. Дьэ киһини бу эрчийэн сарсыарда эрдэттэн бу хаҥа күҥҥэ ыытан эн бэйэҕин холонон көрөр буллаан дии. Онтон миэхэ сөптөөх эбит дуо, уоҕа эбит диэн алгыы эмиэ үлэлиигин. Ханан да тиийбиттэрин иһин онтон билигин атын да сиргэ эйгэҕэ тиийдэллэр бары хитиһилээхтик, олус үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар диэххэ сөп. Эппиэттэргитин ыыталааҥ, хайыы үйэтон биһиги кэтэһэбит, сөптөөх эппиэт кэлэ илик. Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги холбонон олороҕут саха телевидениетигэр уонна сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Оттон дьэ биһиги билигин түргэн оонньуубут түмүгүн таһаарабыт. Биһиги кыайыылаахпыт номнуо билиннэ. Кини ыйытааппытын кытта тута Алексей Константинов диэн хоруйдаабыт. Саамай сөп. Биһи кыайыылаахпыт аата Светлана диэн кини Билайн нүөмэрдээх бүтэһигэ 84 02 диэн. Кини саамай сөптөөх эппиэти ыыппыт, оннуттан билигин Алексей Константинов туһунан материалны көрүөҥ эрэ хайдах ахтан санаан ылыаҕыҥ? Үтүөнү кэрэни түстүүр үүнэр күннүүн бииргэ саҥа күнү айхаллыах! Дьити курдук Алексей Константинов тон хасыардааҥы бу хаҕалыныытыгар биэриитин хаҕалыныытыгар ыллаан бу дьонун сэргэтин үөрдэрэ. Онон бу Светланаҕа биһиги сөптөөх хоруйу ыыппытыҥ иһин эйиэхэ бу наһаа үчүгэй маннык уу куттан илдьэ сылдьаргар бу маннык бутылочка диэн буолар булаа дии. Саамай сүрүнэ кини саҥа күн фирменнэй бэлиэтин, гербэтин илдьэ сылдьар. Оннук. Оттон Алик дьэ эн бу биэрии бүгүн номнуо түбүктээн эрэбит биир чааспыт номнуо ааһан эрэр. Ону дьэ туох анаҕа кэллиҥ эйиэхэ туох чувство кэллин нууччалыы эттэххэ? Олох туох да диэн этэрим уустук чахчы хассырдааҥы биэриини ыытар буолаары буолан аһаҕас эфиргэ ыытар олус уустук буолар. Киһигэ дол киһи долгуйар, арыт ардыгар ууга уокка түһэр, оттон ол гынан баран биирин этэҥҥэ аастаҕына, көрөөччүлэртэн бу курдук истиҥ тыллаах суруктар киирэр буоллахтарына, ол барыта умнуллар уонна үчүгэй баайытык ааһар дии саныыбын. Тун бэл диэтэр бу мин долгуйаммын ытыһым инчэйдэ. Тон иһин бэтте хоҕус кэм сылларга ыыттаҕым. Дьэ ол гына баран хас биирдии хас сыраа иһин биир долгуйаҕан бу сыыһа халта ону маны саҥарыам диэн туох эрэ буолан хаалыы диэн эмиэ иһин биир биллэн турар долгуйар буллаан диэ. Сөрөн доҕоттортон биһиги билин салгыы Сюжекка киирэбит ол курдук урукку кэмҥэ Индия киинэтин күүтэ кэрэ эйгэтэ барыта олус күндү буолара. Билигин даҕаны ол кэмтэн саҕыллан индийскэй сүрэхтээхтэр элбэхтэр, онтон биирдэстэрэ Сунтаарга олорор Саргылаана Докторова буолар дьэкини туһунан салгыы сюжеты көрүөххэ. Саргылаана Докторова кыра эрдэҕиттэн индийскэй киинэлэр сырса сылдьан көрөрө. Таптал остуоруйа дойдутугар ыллыы-үҥкүүлүү сылдьартан ордук кэрэ туох баар буолуой? Кырачаан кыысчаан ыратын илэ бу билигин толорон, олус дьоллооҕун үллэстэр. Ол эрдэҕинээҕи баҕаһынаабын гунгуруун сакаастаабытым уонна бу таҥас сакаастаабытым уонна хыанаатах кыбытым тоҕус ый буолан баран оруобуна 2 тыһыынча сыллаахха били проснись Индийская душа диэн тэрээһин буолбутугар Катхаакка хас биирдии тарбаҕын хамсааһына, хараҕын көрөрө, атаҕыҥ ону кытта илииҥ хамсаныытын кытта атаҕыҥ дьүөрэтин барыта бэйэтэ туспа быраабылалаах. Харгыланы бэйэтэ ааттаах иистэнньэҥ, аны эбии Индия классическай катхаак үҥкүүтүн уһуйааччыта буолла. Бу идэни баһылаары Улаан Үдэҕэ Светлана Сыденоваҕа тиһин быспакка үөрэнэр. Ону кытта Дьокуускайга кэлэ сылдьыбыт Ашвани Светлана Дигамнарга маастар-класстарга сылдьан, билигин кини Сунтаар кэрэ аҥардарын бу кэрэйгэҕэ угуйар уонна уһуйар. Нурхаастаах дьоннорго уопсайынан мөлтүүр түһэр кэмҥэр эйиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһар киһи ол дьиҥнээх киһи дии саныыбын. Ону биһиэхэ хайдары ити хаҥа дьылга туох эрэ дьикти, дьикти дойдутугар Харгылаана биһин иһиэтин киллэрбит курдук. Саха далбара таптал үҥкүүтүн истиҥ иэйиилээхтик кэрэхсээн толороро элбэҕи да кэпсиир. Бу эйгэннэн Саргылаана ситиһиитэ олус элбэх. Соторутааҕыта Бурятияҕа тэриллибит Краски Индии күрэскэ иккис уонна үһүс үрдэл көтөллөөх кэлбитэ. Сыдьаайа Анастасия Габышева фестивалыгар кыттыбытым уонна былырыын 2025 сыл сэтинньи ыйга Улан-Удэҕэ Краски Индии диэн үһүс межрегиональнай фестивальга кыттан кэллим. Бу учууталым тэрийэр. Аха, онно буоллаҕына классикаҕа иккис миэстэ, Болливудка үһүс миэстэ буоллум. Бу индийскэй үҥкүү ийэ таҥараҕа сүгүрүйүү. Биһиги эмиэ Айыыһыт сылыгар Айыыкка сүгүрүйэн маннык хамнаныахха. Таптал үҥкүүтүн өрө тутуу. Тускулана Горохова, Кабельянова Дмитрий Сергеев, Саха телеметэ, Сунтаар. Дьэ маннык курдук үҥкүүлүү-үҥкүүлүү биһиги саҥа күммүтүн өссө төгүл көрсөбүт, өссө төгүл үтүө астарынан булуохтун күндү көрөөччүлэр. Онтон биир чаас устатыгар эһигини кытта бииргэ буоллулар Айта Константинова уонна Альберт Капрынов. Өссө төгүл үтүө астарынан күндү биһиги ыытааччыларбыт. Дьэ хайдах эбитий быһа эпииргэ хас да сыл буолан баран кэлэн Дьөрөтү мин тибилин эппитим дьина айта диэхтээх. Дьара айта. Хайдаҕый? Отут үчүгэй биллэн турар үчүгэй бөҕө буллаҕа бу эн бүтүн хаха сирин үрдүнэн үчүгэй настроениены, Туох эрэ туһалааҕы этэриҥ туох куһааннаах буолуой? Олох киһи долгуйа, үөрэ-көтө эрэ тахсар буоллаа дии. Аа, үчүгэй. Уонна оттон хуохтаабыккыт даҕаны, ахтыбыккыт даҕаны буолуо. Оо, хуохтаан буоллаа дии. Мин бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн ырыҥаланар бэйэм идэм буолар буоллаа дии. Олох хара маҥнайгыттан бэйэм билэр этим бу манна телевидениеҕа эрэ мин бэйэбин хибээстиибин, манна эрэ бэйэбин көрөбүн диэн. Ол иһин оскуола эрдэхтэн бу этэргэ дылы быһа эпииргэ таххан Сыал сорук Аха, сыал сорук оҥосторбут. Наһаа үчүгэй. Мин бэҕэһээ кэллиэгэбит Гея эппигэ кыттыах мааргандар бэйээн киимэт пенсионер курдук сананным. Бэҕэһээ кини били юбилейга ыҥырыллар Эн ысырааттаан дии. Мин чахчы ол икки тыһыынча 14 14 сылыгар барбыт эбит. Мин 2010 сыллааха кэлэбит. Уонна 2010 сылтан 13 сыллааха диибин боллаҕа дии. Мин Альберто өйдүүбүн. Мин онно хаһыс Тойон алын кылааска үөрэнэ дьэрэтим төрдүс класс буолаҕатым. Онотон хасыардаайы биле холбуур иделэҕит үт телевизори хаҥа күнү онно отуттуу мүнүүтэ быһалаах этэ дьэ туохпут бириибит тахсара. Өйдүүр диэбиккэ. Чаас аҥара, чаас аҥара буолар. Аха, чаас аҥара курдук ону наһаа үчүгэй хадда эрэ биэриилэр эбит. Ото ол хаҕанааҕы саҥа күн уонна билиҥҥи саҥа күн иһин биир уратылаах буоллахтара дьэ хайдаҕа эн көрөргүнэн. Ох, биэрии сүнньэ биир буоллаҕа дии. Биэрии сүнньэ биир, ол гынан баран кини халаата харадаҕа биллэн, өссө интириэһинэй буолан, өссө кэҥээн, рубриката элбээн, тупсан, бириэмэтэ эмиэ уһаан-кэҥээн биэрдэҕэ дии. Урут чаас аҥара иһигэр баһаамы батаран киллэрэр диэбит ол да буоллар. Билиҥ маны бу биир чаас буолан өссө кэҥээн, өссө уһаан икки чаас простыгын. Ол саана хааччах оччоҕуна кытаанах буолуо. Ол хаҥана биллэн турар барыта эс бириэмэнэн мүнтэнэн буоллаҕа дии. Ол гынан баран араас барыта буолааччыттан холобур эмиэ билиҥҥи курдук ыалдьыт утуйан хаалыан сөп этэ туох ара техническэй буолуон сөп этэ туох барыта буолуон сөп этэ аһаҕас эфир буоллаҕа дии. Аһаҕас эфир хаамай уратыта ити баара холобур. Сибилигин буола турар сибилигин үүнэ турар быһыыны майгыны көрдөрөҕүн буоллаҕа. Ол бар оротта. Уонна ыытааччы маастарыстыбата олох көстөр буллаҕа. Дьэ бу маннык түгэҥҥэ хайдах буоларый бу быһа Эн ордук мускуллаҕын. Закалка диэн буолар дии. Мин холобура бэйэм эмиэ бу иннинэ хаҥан күҥҥэ кэлиэм иннинэ опыттаах этим. Эргэлээх студияҕа үлэлии сылдьыбытым, бэйэм редактор быһыытынан ол иһин иһин куукунаны билэр буллаҕым дии. Онтон ол гынан баран саҥа күнтэн толлор этим тоҕо эрэ. Ой, наһаа олох киһи тулуйар эрэ киһи тулуйар, иин диэханыр. Хасыр да түөрт чаастан бу холобура киин куораттар бу хасырдааҥы биэриилэр ыытааччылара хоноллор эбит үлэлэригэр. Онтон дьэ дьуһурстволарыгар тахсаллар, эпииргэ таххаллар эбит. Онтон биһи бу оттон кыра нэһилиэнньэлээх иргэ олорор буоламмыт иһин хасыр да түөттэн айаннаан кэлэммит, оҥостоммут, дьэ биэриибитигэр бэлэмнэнэн тахсар буоллахпыт диэ. Онтон Ося бұны эр киһиэхэ арый худургу хөп. Эр киһи турда сирэйин юхханна та көстүүмүн кэтэ тахсан баран хаалар эп. Натан дьахтар да баттаҕын оҥосторун Мин урут бигилли килима ханнык илиинэн наһаа чоҕор этим Наар прическалаах наар наһаа сүрдүк оҥостон кэлэр дээбит. Да бу кини олорон урутугар дутугуйду диэххэ. Бу чахчы дьахтар киһиэхэ оҥосторугар, көрүнэригэр элбэх бириэмэ барар. Ол онон наһаа ылалаах ити чааһыгар холобур. Оннук ээ. Онтон Айта холура эһиги эпииргитигэр эн элбэх киһини кытта ыыта сылдьыбытын холобура Петр Кулковскайдыын хаамай оттон ыппыккытын бары даҕаны өйдүүр буолуохтаахтар. Дьонно ас бөҕөтүн астаан, уһаныы бөҕөтүн уһанан, итини барытын олох бэйэҕит туохку курдук буоллаҕа дьи дьоҥҥо көрдөрөр ураты көстүү курдук. Ото биллэн турар бу киһи хаҥара олорорун көрөр хылаалаах буолар сөп. Онон туох эрэ движение наада. Хамсаныы. Ону дьэ үнүстүрүмүөн аҕалан уһанааччыбыт даҕаны. Дрель, ону маны дьэ ас аҕалан астааччыбыт. Бу араас омуктар хассыадалара хайдах буолар эбитий диэн маскарад олу уларытта уларыттабыт аҕыйах күндэһигэр уларытта уларыттабыт тахсааччыбыт. Онтон оннук хиэттэрин били саҥа саха сатаабата суох диэн биэрии үрэхтэнэн тахсыбыта наһаа интэриэһинэй дии. Бу саҥа күнтэн элбэх биэрии үрэхтэнэн тахсыбыт буолуохтаах. Онон хаҥа күҥҥэ махталым суох, махталым баһаам, оттон киһи хайдах эрэ наһаа үчүгдүк саныыр. Кырдьык оннук буоллаҕа дьэ. Хас да сыл буолан баран бүгүн кэлэн кырдьык ол кэмнээҕи олох салгыны эмиэ тутан ылбытыҥ буолуо. Араас Айтан түгэннэр олох буолааччылар. лохтаабыт дьон элбэх буолуохтаах. Ото билбэтим, дьэ хайдах эбитэ буоллар, мин махталым диэн оттон напарниктарбар буолла дии. Петр Кулаковскайга, Михаил Сергеевка тон опыттаах бу биһиги саха телевидениетын ыытааччыта Михаил Сергеевтин дьэ көрүдьүөс бөҕүлааччы кини күндү күлүк тугу бартын үчүгэй баайдык кини эппитэ барта күлүүлээх диэбит курдук туттан олороро кытта онон нэһиилэ дьэ биэриибитин олох күлэ сыһа сыһабыт бүтэрээччибит түмүктээччибит. Онон бу күн хассын Михаилы уонна Алена Антонованы хуохтаабыттар эмиэ тон кэтэһээриҥ. Хасын тахсыахтара. Хайаан даҕаны көрүөхпүт. Оттон күндү күлүктэргэ түбэһэр эбиккин диэн көрөбүн. Холобура Петр эмиэ Петр эмиэ олох ис иһиттэн наһаа үчүгэй салгыннаах кини аттыгар туран олох киһи олох настроениета көтөҕүллэр. Онон элбэх даҕаны мүчүргэннээх сырыы баар буолуохтаах. Оннук дьэ уоппут баран диэн көрөөччү э бу ыалдьыппыт түҥ-таҥ хаҥаран онтон бэйэбит күлэн уҥа сыһан диэн элбэх олох историябыт. Дьэ күндү күлүктэр кэннилэриттэн отон эн биһи эмиэ ыыта сылдьыбыппыт. Аха, игини эмиэ ыыта сылдьыбытым, Иванов Дьолустуун эмиэ ыыта сылдьыбытым. Отон манна иһин биир биллэн турар мобильнай буолуохтааххын. Ханнык баҕар түгэҥҥэ эн туох баар түгэни эн түргэн соҕустук эргитэ охсоҥҥун түргэнник толкуйдаабакка. Тугу эрэ тобул охсуохтаах. Альберт, дьэ, мүччүргэннээх сырыылар элбэх буолуохтаахтар. Ол эн үлэлии сылдьыбыт кэмҥэр, ол кэмҥэ дьэ 2010 сылларга эмиэ төннөн ылыахха туох Отон туох даҕаны хара баһаам буолла. Холобур, чэ, биирдэ ыалдьыппыт асыр дэмэ кэлбэтэ, ол оннугар дэмэ тугу эрэ ыллаан, туойан, тугу эрэ үҥкүүлээн, этэн, таабырыннаан, аны били прямой эфир звонок иҥнаҕан буоллаҕа. Те барытын оҥороҕун, һэп. Онтон ол кэнниттэн киэһэ арай хеттен чааһа хаҥана хассыҥҥа эфирбитигэр, хассын болуохтаах эфирбитигэр бэлэмнэн олордоҕу туох да ытыар диэри сибэммитинэн киирэн кэллэ ол киһибит. Кини хассыарда хэти чааска кэлиэхтээҕин киэһэ этте чааска бут киэһэ этте чааска киэһэ этте чааска диэн туох да киэргэммит аҕай барахсан көстүүм боҕото кыргылаах бүрүүкэ боҕото туох оннук эмиэ буолааччы холобур Баҕар атын биэриигэ Суох, саҥа күҥҥэ ол холобур кэлэн барар. Ото өйдөөн истибэтэҕим буолуо. Ото бу бүгүн наһаа үчүгдүк Аликтын таҕыстыбыт. Альберт мин олох билбэппин диэн буолбатах. Альберт мин бииргэ үөрэммиппит. Бииргэ үөрэммиппит. Үөрэх кыһатыгар, үрдүк үөрэх кыһатыгар. Ол иһин ханна эрэ Алига эмиэ хуохтаабытын бүгүн үчүгэй баайдык экирдээтибит диэн эмиэ. Бүгүн бастакытын эпирдээтибит буолаахчы оны иккиэн. Иккиэн бастакыбытын эһэ. Ото тебин дити ыытааччы диэн ханнык баҕар киһилин кытта киһини кытта ыытыахтаах. Аха, кини бартыгар бэлэм буолуохтаах. Онон ыытааччы буолуон баҕалаах оҕолорго, эдэр ыччаттарга сүбэлиибит. Эһигин хаачый бу телевидение диэн эйгэҕэ кэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, ис сүрэххититтэн баҕаран туран бу телевидение эйгэтигэр кэлиҥ диэн ыҥырабын. Үчүгэй. Дьэ уонна саҥа күммүт 20 сыллаах үбүлүөйэ Үгүс биир идэлээхтэрбит араас улуустартан билигин араас хайысхаларга үлэлии-хамсыы сылдьаннар көрө олорор буолуохтаахтар уонна бары даҕаны бу төгүрүк сылы, 20 сылы историяны бииргэ уһансыбыт дьоннор буоллахтара дии. Хас биирдиилэригэр тугу баҕарыа этигитий? Оттон биллэн турар кытаанах доруобуйаны, кытаанах ньиэрбэни, тоҕо диэтэххинэ прямой эфиргэ быһа эфиргэ үлэлиир киһи туох да ньиэрбэни эрийэр уоннаттан тулууру, дьулууру уоннаттан уостубат баҕаны. Киһи үлэлиэн баҕарар эрэ буоллаҕына, айан тутуон баҕарар эрэ буоллаҕына сайдар уоннаттан иннин хоту барар. Онтон бу саҥа күҥҥэ бу хүрбэ сыл тухары үлэлээбит, хамнаабыт, айбыт-туппут дьоҥҥо оттон бэйэбит биллэн турар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Хин биир мээнэҕэ буолбатах бу биэрии нөҥүө кэлэн ааһар дьоҥҥо хин биир туох эрэ саҥа күн бэйэтэ тугар бэлэхтээбит буолуохтаах, бэйэтигэр туора тормут буолуохтаах. Ол иһин отон биллэн турар өссө даҕаны өссө элбэх эдэр ыччат кэллин, хаҥа күммүт хайыннын диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү Айта, күндү Альберт бүгүн сарсыарда кэлэн биһиги эпиирбитин киэргэппиккитигэр эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Уонна өссө даҕаны маннык кэлэ тураарыҥ, Айтаны күүтэбит, телевидениебит эйгэтигэр. Альберт тус үлэҕэр эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна кырдьык көрөөччүлэргитин бу сарсыарда кэлэҥҥит сүрдээх сэргэхситтигит, сүрдээх ахтылҕаннарын таһаардыгыт диэн эрэнэн олоробун уонна Өрүү да маннык үөрэ-көтө, саҥа күнү кытта бииргэ буола сылдьыҥ. Махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл саҥа күн 20 сыллаах үбүлүөйдээх нэдиэлэтинэн эһиэхэ улахан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оттон бу түгэҥҥэ мин ыытааччы Аскалон Семенов үлэбин түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.